Laauli, toe faafoi mai le fiafia o tagata Samoa. Toe faafoi mai le faavae o Samoa, le faavae na masaa ai le toto, na faaunuua ai tuaa. Aisea? Ina ia saoloto Samoa. Saoloto Samoa. Ia maua lo outou loto toa. Ia sao outou loto. Faalagolago i le Atua. E le fou foi le tatou mafutaga, sa tatou failotu foi i se taimi ua sola ia Aperila. Faafetai i le faaeaea i le aufaigaluega. Na faatafea Lauaki ina maliu i Nuuese, e le i toe foi mai. Na masoe Tamasese, na masaa le toto. E faapena Iesu. Lona nuu na alalaga fasioti, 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 fea na i ai, tuu le nuu ae tanu i tuapa. Faapena toeaina o le atunuu. Na tanu i tuapa. Na faatautau i tuapa. Faapena foi Tupua ma Tamasese. Na masoe ma masaa le toto faapena Iesu Keriso e saili, saili lou saolotoga, saili lou saolotoga. Ina ia ola fiafia tagata uma. Ia, o se feau foi lea mo le tatou nuu, ua uma foi le lauga. O le upu a le aposetolo o Paulo o lana faamalosi i tagata o le Ekalesia, aua tou te faifai i tagata ia. Aua tou te faifai i faipule ma alii. Faalogo lelei ia te latou, i latou ua tofia e le Atua. E le na ma le laina ua tele tala e le tau faailoaina. Aua tatou te faifai i e ua tofia e le Atua, na valaauina e le Atua. Fai mai upu, aua o i latou ia e tapenaina galuega lelei, pei ona tautala i ai le aposetolo. Faapena Iesu Keriso. Manuia la outou Vaega Faaupufai, o le a matou po le fala, maula le mulula aua le tapenaga. Tulai, oe o lou tama, oe o lou tama. Ua faaeaina le Ekalesia i le Komiti Tumau ona o feau ma galuega. Faafetai. Talosia le faamoemoe. Sao lava lou loto i le Atua, e omai e le Atua lou mafanafana. E outou uma foi lava e le o maua lava se toa lelei, toa le loto. O le mea lea ua i ai le polokiki a tatou i Samoa, ua le polokiki a o polokui. Tatou onosai, toa le loto, finau mo le amiotonu a le Atua. Ia manuia lenei aso, ona o Iesu Keriso, tatou tatalo. Agaga Paia i le Atua, Tama le Alo ma le Agaga Paia, oe lava le tufuga ma le mataisau ua faavae i ai Samoa. Ua o lou finagalo lea na e tuuina i tama ma tina ma atutua lagomaimai tiasa, ina ia faavae pea o matou tagata ia te oe. Faafetai avanoa ma laolao matagofie ua matou feiloai fiafia ma auau nei. O latou ua tofi itumalo, saili manuia o Samoa ma ona tagata. Viia lava oe le Atua ona o mea ua e faia mo i matou. Manuia Samoa aoao, e afua i le ao o si o matou Malo. Le Palemia ma lana Kapeneta, vaega o tausia le Malo i lenei vaitau. O i latou uma, o e na e totofi e taitaia manuia o Samoa, aua le manuia o tagata uma. Manuia galuega a le Malo, manuia pisinisi ma faalapotopotoga, manuia nuu ma alaalafaga, manuia tama fanau o le atunuu o tasi i atunuu mamao o aumau ai, aemaise o lau feau ma lau talalelei i so o se Ekalesia. Ia manuia matou tatalo le Alii. E i ai o matou sese, e i ai o matou leaga, matou te o ese pea ia te oe. Tama alofa e, ia e faamagalo i matou. E leai so matou atoatoa, le Alii e e faamagalo. Ae alofa mai le Alii i faamoemoega o lenei aso. Tausia ma leoleoina i matou. Matou te lalafo pea ia te oe, a matou talosaga tuu atu pea ia te oe, totofi mai oe taitai, ina ua se manuia o Samoa ma ona tagata. Tausia ma leoleoina i matou lenei aso. Tupuaina tatou mafuta, alofagia aiga faanoanoa, faamafanafana, aiga ua maua i faanoanoaga o faamai, ia e agalelei. I lou lava suafa Iesu. Amen. Vaega Faaupufai, na ona ou toe faamanatu lava le upu a Hosea. Aua o le alofa e sili lea i le taulaga ma le iloa lelei o le Atua e sili lea i lou manatu ma lou manatu, e sili lea i taulaga. Fai mai upu o le pese foi lea, le la tatou pese ai, a le Five Star. Ou te fia aumaia le pese mulimuli, o se tuualalo foi. Malie toa lua ma alo tau, Ona i upu faala e i au. Samoa lo tavaa ia sao Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua lo faamai e moni lea E au lo mai o tailagi Samoa i lalo Faafetai tuai mo le avanoa, faafetai i tatou itumalo, faafetai Vaega Faaupufai, ia manuia lenei aso ma le faaaloalo. Manatu o le a faia lou leo faatauvaa ma fofoga o le Afioga i le Taitaifono, Susuga i le Laauli o le Malietoa faapea le Vaega Faaupufai, avatu le paia o le tatou itumalo e taumolimoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo. Faafetai malele, faafetai tulei saunoa. Manatu lava o lenei aso e le i faigofie le tapenaga o lou sa aua le faamoemoe o le itumalo ma le masii mai o le tatou Vaega Faaupufai. O lenei ua logo lava i tino matagi lelei. O lea ua e topule ma ua faapena ona e aumai le faamalosiau aua le upu a le Atua, faafetai. Faafetai tele lava. E pei lava o a matou tala, ia ua lologo lava i tino matagi lelei. Lea foi ua lologo ia Pulotu le mapu aua tulaga o le aso, ia ma lau saunoaga faalaeiau aua le tatou Vaega Faaupufai. Ia faamalo malele lau Afioga i le tausi Matagaluega o le Faatui a le Lagi, aua le paia o le itumalo, aiga ma le faletolu. O le tatalo a le Susuga i le Laauli o le Malietoa ma le paia o le Vaega Faaupufai, ia utupupuina le tofa, maua lau tofa faale-Atua, ia aua le Tusi Paia mo Agaga, ia ma saunia ai tatou mo le Malo e faavavau. Ia a o upu lava e masani ai lo tatou atunuu, a e saasaa mai ae ou le pese atu, ia ona faaletonu lea o le tatou fati. E i ai le faamoemoe o le aso, ia o le a taumafai atu le Susuga i le Taitaifono ma le mamalu o lenei foi itu o le tatou Vaega Faaupufai, ia o le a se meaalofa o le a maua, ia tau ia ina ia utu ai lou sa ma le faamoemoe o lenei vaiaso. O lea. Lau Susuga Ioelu Mulitalo, o le Taitai tausi Matagaluega, ia, lau Susuga i le Taitai, ia, o le meaalofa lea mo lau susuga, aua tulaga o le aso ma le fofogaina o le upu a le Alii. Ia, o le susuga i le Faafeagaiga ia Atinae, tausi Matagaluega Metotisi Faleasiutai. Ia, a faapea o faatasi mai nisi o Ekalesia ona sii mai lea o aao. E le faapea e avatu maoe ave i le faifeau. Faamolemole. Kasipale, Ekalesia Katoliko. Ia, o le meaalofa lena a le Taitaifono ma le faapea foi ia Susuga Taulealo o le Worship Centre. Ia, o le meaalofa lena a le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Susuga i le Faafeagaiga ia Telea po o Telea o le VOC. Lelei, faafetai. Ia, o le Susuga i le Faafeagaiga ia Manila o le Ekalesia Aso Fitu. Faafetai. Ia, le susuga i le faafeagaiga o le AOG, Sulu, Sulu. Ia, ma le isi o le faafeagaiga a le AOG, meaalofa lava nei a le susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Ia, o faatasi mai le susuga i le faafeagaiga ia Mika o le VOC, ia faafetai. Ia, o le Bishop po o le Epikopo Junior, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, faamolemole, ia, o le meaalofa foi lea a le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai. Ia faapena foi i le Bishop Oloapu, Epikopo. Ia. Ia, o le isi faafeagaiga o le AOG o Susuga ia Fua. Faimeaalofa Tunuu Fuamoli M. Tuanai ma le Susuga Faafeagaiga Voice of Christ, Pastor Telea. Okay. Meaalofa mai ia mai ia Tunuuu. Ia, o le meaalofa lenei na tau ai se tasi o suli faaolioli, le afioga ia Tunuuu, ia, mo le susuga i le faafeagaiga o le Voice of Christ Full Gospel, ia, o le susuga lea ia Telea, po o faatasi mai. Ia, o le meaalofa lea mai ia Tunuuu, faafetai. Isi meaalofa lea mai Tunuuu, le faifeau. Ia, e auala atu foi ia Tunuuu o le sui faaolioli, ia le meaalofa lea mo le faafeagaiga o le Worship Centre, Faleasiu. O le susuga ia Faanai, 200, meaalofa mai ia Fuimaono i Tito. Ia, mo le susuga ia Fagaea Felausa, ia o le meaalofa lenei na taoaiga o le afioga ia Fuimaono Tito, ia o se tasi foi o sui faaolioli. Ia, mai Falealili 2. O le sui faaolioli mai i Faleata 3, Paloa, mo le Katoliki, mo le tiakono Katoliko. Ia, o le susuga ia Paloa, o le sui faaolioli mai Faleata 3, ia mo le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Katoliko. Se tasi lea o tatou lagolago o Leao, Pesina Sega. Leao Lupesina Segaula Hefa, 200 mo le taitai o Sagiga. Lelei, ia o se tasi lenei o lagolago malosi o le tatou Vaega Faaupufai, susuga ia Leao Lupesina Segaula Heather, ia tauao atu le meaalofa lea mo le taitai o Sagiga. Faafetai. Toelupe mo Falaisa. Ia, o se tasi foi o sui faaolioli o le tatou le sa avea ma Minisita talu ai le afioga ia Toelupe, ia o tuuina atu le meaalofa lea mo Falealii 1. Falaisa. Sui faaolioli mai le pa le Luiga Tuilaepa o Tupua le igoa mo le susuga ia Viliamo AOG. Lelei. Ia, o le meaalofa lenei mo le susuga i le faifeau o le Ekalesia AOG o Viliamu. Ia, o le meaalofa mai le sui tauva po o le sui faaolioli mai le afioaga o Lepa, lea ua galui Tuilaepa e 200 kālā. Aumai se pakipaki. Se faamolemole lava le paia o le tatou mafutaga po o i nei le faafeagaiga o Puapua Samoa. Ia faafetai, se faafetai o lea ua maua atu. Ia, leai agatonu lava manu o le fesili vaeatu le paia o le tatou itumalo. E i ai se isi faafeagaiga i misi atu? Ia faafetai. Faifeau o le tatou nuu faamolemole. Ia, susuga i le Epikopo ia Talosaga lea ua faamanatu mai, faafetai. Tai tele lava e le mafai lava ona tufalaia le faamoemoe aua le afio mai o le Taitaifono ma le Ekalesia ma le Vaega Faaupufai, ia se i maea lava tulaga o le tatou aufaigaluega. Ia, manatu o lea ua tea atu lea vaega aua tulaga o le auositaulaga ma le faamoemoe e tusa ai foi o le tatou vatapuia ma le Atua i le aso. Toe faafetai atu ai i lau susuga i le faafeagaiga, faafetai Kimai, faafetai mo le upu o le ola, Ia ua maua se matupalapala o le susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia a o se faafofoga maua o le tatou itumalo e tusa ai ma tulaga o lenei aso. Ia ona e le tuua lava lo tatou va fealoaloai e tusa ai foi o tu ma aga. Ia o lea e matau atu o lo o fou mai lo outou sa i le faletolu ma le paia o aiga, ia avatu ia lenei avanoa, ia ona toe talamea faasolo ai lea o le tatou faamoemoe i lenei taimi o le afiafi. Faafetai. Faafetai Asiata. Ua fai lou fofoga ma fofoga taumole le Afioga i le Taitaifono ma sui manumalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O sui ia ua malaga mai o sui manumalo. E lagona ai tino o le tagata. O lea ua fagaelupe le la i lona nofoaga ua sili mea a le seuga ua faaee ofe a le tautai. Ua fou foi le nofoaga o le apai faataligase aua le folauga ma le tapenaga i lau Afioga i le Taitaifono. Ona i ai lea o se manatu o le nofo a suafa o le Faletolu ma Fuaifale vaeatu le tapuaiga i aiga. O aiga o le nuu lenei e 4 aiga lea e tausi e Faleasiu. Pau lava lenei o le nuu e tausia aiga e 4. Atoa lelei totonu o le nuu lenei. Satuala ma le Mavaega le Taulagi ma alo o le Tuiaana Tamalelagi ma le latou tapunuu. So o se Leulumoega e fealuai, na o Faleasiu lava lea e tanu ai Puseaulo. O le amata ona ou tautalatala leaga o lea ou te matamata i la outou savaliga. E i ai e matagagana, e i ai e o lo o soona fai nei mea e le o sao ma le amiotonu. Ae o le faamoemoe lau Afioga i le Taitaifono, o le afioga momoli mai mo le itumalo. Pau lava nai mea o lea e fia faalogologo i ai le nuu lenei, se i sasaa mai le tofa i lau Afioga, ma aumai le aute o auga, ua outou tuua ai afioaga ma alaalafaga, ae se i fola le anavatau. O le aso, talofa e, o le aso o upu ma tala. O aso nei e tatala ai le fatuaiga o Faleupolu aua Aiga ma latou Tama o Tama ma Aiga. Aua le feagai ai ma Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Toalefua. Ae ua le o lea le faamoemoe o le Faletolu ma Fuaifale ma Aiga. O le fia faafofoga o le nuu lenei i lau tofa momoli. Taua lea. A tatou faasaga e fai le aganuu i le aso lenei, ta le ono o fai le aganuu. Na i ai lea o le manatu e faapea, e le toe auaugagalu pe toe afua siisii sa matou tala. Leaga e tagutugutu le vae e leai se fagaū, ma te toe asaina le gasu o le filifili o le vaosa, leaga e le oge laau le vao. Leai foi se tautai o le gataifale na te toe asaina le filifili o le moana, leaga o le upega e tautau e fagota e le oge ia le sami. Leai foi se poto o le vateatea na te faitauina le lagi, leaga e maualuga ua iloga ona fetutaiao ma ona fetutaiala. Samoa ua uma ona tofi, leai se poto e vave i ai. Leaga o Samoa o le vao filifili, o le i'a e lavelave. E ona ou fai atu, tatou te talanoa loa i le aganuu i le aso lenei, talofa e ua le sao loa le anavatau. Ona manatu lea o sauvao, fai ma fofoga o aiga e fa, le afio o le Tapunuu ma le mamalu i tootoo o le malae, fetalaiga ia Pulu ma Fesolai faapea ma Sauvao, ma le mamalu i Fuaifale, ia Togeilua ma le alaalatai atu. O le a momoli atu se ava faatali a le nuu, fai ma outou avaoso, malie le lauli a le Malietoa, sa fou lava se manatu e tauke lau ipu i le aso lenei. E tauke se ipu i le Fofoga Fetalai leaga o le pali. Ae ua manatu, e le o lea le faamoemoe i le tofa i lau Afioga. na o le fia faafofoga o le nuu lenei, ae se i e malele e aumai le savali. Na alu lea o le tagata ua malie lona loto. O le meaai sili lava lena o le aso lenei. O le anavatau, tau ai la outou tofa aua le faiga palota o lo o loma nei. A o moomooga na o le nuu lenei, sa fai faapena. Ae tatou ava magalo i le Atua. Tatou ava magalo i le Atua, o ia o le vai magalo, e pei lava o upu na fai i le matou itumalo. A mai loa Mataiva ma tautai, ona matua loa lea o le tuu i Punaaiolo. Leaga o Punaaiolo le vai e le mai e magalo. A mai le lalolagi ma tagata o lo o vevesi nei, matua le tuu i le Atua. O le Atua o le vai magalo. E oo lava i le mutaaga e magalo lava le Atua ma lana tofa. Faapea lea, momoli atu se ava na afio mai ai aiga, maliu mai e le nofo a suafa i le faletolu ma fuaifale, fai ai la outou avaoso pe a taliu le uta i se taimi o mulimuli mai o lenei aso. Ia, o sa matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Ae ou te le i tuua laueleele i le aso ananafi, fai mai ai si ou grandmother, Sole, a e toe lauga faa-sweet and short. Ae ou sau ane gatai lau taavale ae valaau mai le loomatua, Tama lea, faasuiti faasioti le mea. Ou te le i utufia vai o le Malietoa o Tofuola i Faletuamasaga, Faleata ma le Gafa. Se ou te faapoipoi laau tumanu ma ou ta le pula ma saili le vaiafei, ma ou faatulou i paia ma sa o le mea nei. Tulou ia, tulou ia, tulouna lava. Tulouna ou paia e le popo ma ou pa e le solo. Paia mai le vavau e oo i le faavavau, mamalu mai le amataga e oo lava i le gataaga. Ka oko foi a o se alaoo, ke le toe tau paopaoina faatupe o taulafoga, aua ua paia ma maualuga lenei aso. Ia, e oo lava i ala o mea faa-sweet and short. Paia ma mamalu, lele ua malu tauee auauna totofi a le Atua. Paia le akalaga, mamalu le akalaga, faafeagai segaula i auauna totofi o Tamasa le lagi. Lele foi ua faamaloulou mai le paia o le itumalo i ona tupu ma ona ee, tama ma tina matutua o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, tupulaga talavou o tama ma teine, seia oo lava i alo ma nai fanau. Lea ua toai fanua le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, feagai segaula, aua ua sau le vaanatiu, tau mai le vaanatau, a o lo o mau lava lago o le sa sa fou e folau. Viia le Alii! O le sa taiaaoina ma tapuaaoina le soifua ma lo tatou ola. O le sa taitaiala i le folauga, le folauala ma le folauvasa. Ia lea ua toai fanua le sa. Vaeane le susu mai o le susuga i le Laauli o le Malietoa, susu mai le susuga i le Papalii le Malietoa, susuga i le Fofoga Fetalai, aemaise o sui faaolioli uma o le Vaega Faaupufai a le Atua Faatuatua i le Atua Samoa, just number one. Lea ua toai fanua o Aana Alofi 1 nei. Ia, o paia ia o Samoa ua poto, paia o Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, Usoga a Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Viia le Atua, ua tatou feiloai i manu e le o mala, le lagi matafi ma le lagi soifua, le lagi e mama i le paia o le itumalo i ona tupu ma ona ee, mai lava i le se ua matua i tumu, seia oo i se ua pito itiiti totonu o lenei malu, ia ua tatou feiloai i le agalelei faasoa o le Atua. Fai mai le Fai Salamo, se i to lou sela, lou agaga e faamagu atu ia Ieova. Mea uma faamagu i lona suafa paia. Upu i ava, vaavaai mai ua kau kupu lona gafa. A vaavaai mai ua kau le lagi, ua soo ai le lalolagi. Ava gali muai avaava o lii, ua sao lii. Ava ai tulafale, ava ai kamalii. Sau se taimi auliuli, ona ou alaga lea alaga se ava mo tamasa o le lagi. Ava fai mai e tu i tumutumu mauga, na elia e le fanoga. Fai mai na alii taeao ai le Tui Manua ma tootoo o le Faleula. Ava fai mai e mamala, soo ai Samoaga, na poupou ai gafa o le tama. Ava fai mai e feai, e sosoo ai aiga o le tai. Fai mai o le ava lea, a faga potopoto ni faigamalaga, ona tapaki lea, ona tapisa lea, ona tapa lea o ava o ava, ma tauke ava o ipu. A totoe se mea, ona saasaa lea i luga o se fala, ae aumai sou inu. Lau susuga le Laauli o le Malietoa, lau susuga le Papalii tele o le Malietoa, Faliusi le faga maualuga, ava na alii taeao mai ai ma usu faaaloalo mai ai i le paia o aiga, aiga e tolu, aiga Satuala, aiga o Mavaega, ia ma isi mau aiga. Paia lava lea o Tamaitu, paia o le alo o Tuiaana Tamalelagi, mamalu i le faleupolu. Ia, o lea o le a ou folafolaina atu, ava sa tu i tuamaota ma tualaoa, ava o velevelega, ava o faaeleeleaga, ava sa tu e fagaga sua ua pule ma tumua, ava sa faapolopolo aua le galuega a le Atua. Ua sua le ava, ae toto lona ata, lea ua maau ai, pilimisia i ai paia o le itumalo. O le a fai ai lau faasoa. Tulai se tama e laitiiti ane ia te au. A leai, tulai mai se tamaitai e aulelei atu nai lo au. Ava lea o le ipu i lau susuga i le Taitai o le Sauniga. Ia, tulai le isi tama lea e leai se pea. Ia, faasolo atu i susuga i Tama Sa o le Lagi. Leaga o faiga ia o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E auma mea uma i auauna totofi a le Atua. E i ai ma ni faletua ua maliliu ni a latou faifeauga, ua le tele toeaiina e leai ni ama i i i le matou aumalaga. Ua, ua tofu. Faiva o faiva o pule o faiva o faaaloalo. Ava lea o le ipu i le paia o le itumalo. Ava lea o le ipu i lau susuga le Taitai o le Vaega Faaupufai, lau susuga Laauli o le Malietoa. Ava lea o le ipu i lau susuga le Palikele. Ia ava lea o koe. O le a ou alu ma au i Savaii i le mea e goko ai le la. Faafetai faatoa ava, faafetai le pule, faafetai le faaaloalo. Ia ua malie le faaaloalo. Sauvao, ou tapafua e le o se kuli ua vale. Leaga a tatou o i tulaga o le tatou va nonofo, na ua e silafia. O le aso, matou te le o maia e sui se ulufatuga aua tulaga o le tatou itumalo. Leai, matou te le i omai e liliu. Lea ua e fetalai aua tulaga o aiga e fa, ia e faamalulu atu. O le fanua ma lona tapuafanua. Pei o le uiga lena o se taumafai atu i lenei vaega tau amata Sauvao, faamalulu atu ai aua tulaga o le aso ma le faamoemoe. Lea ua au la outou faaaloalo, lea ua sila maimoa le afioga i le Taitaifono le susuga i le Laaulialemalietoa e puipui aiga e lua ma le aiga o Mavaega. Lea e te tausi, lea ua au la outou faaaloalo, faafetai. Faafetai, lea ua faasopolia i tulaga uma o outou faaaloalo le Taitaifono, malo mauava. Faafetai i tulaga o le aso i la outou faaaloalo, ia ua maualuga ai le masii mai a le Vaega Faaupufai. Manatu lea, ia, $500 lea aua le avauso o le tatou itumalo. Faafetai. Ia, manatu o le aso o le malumauga o le taufaanuu. Paia aua le itumalo ua uma ona matou pai atu i outou paia ma outou mamalu. E leai lava se isi na te toe alealeina, leaga o le ivi o le i'a e iviivia ua uma ona aisa, lea o lo o i outou aao le faletolu, paia aua le itumalo ma tulaga masani. E manatu foi la o lenei aso ma tulaga o le faagasologa o le tatou polokalame, ia lea ua faafofoga maua le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli o le Malietoa, e tusa ai o lo outou finagalo ua aumai. Faafetai mauava, na ona ou oo atu lava, lea ua lava la outou, lea ua lava le pule faasoa aua le Alataua ma lana puleava i le aso. Faafetai. Faafetai i lo outou manatu mai, ia aua tulaga o le aso ma le tatou feiloaiga. A taunuu mai Asiata i inei, e falefa i ai Tumua. Leulumoega, e leai sau lauga. Leaga o aiga e te tausi, la matou te nonofo i Savaii. Ioe. Na ua e silafia Sauvao, e sui lava faiga o le faavae o le tatou atunuu ma le itumalo, na i outou aao. Le aso la, ia o le a matou le toe ta i Utumaau. Tulaga aua le faamoemoe o lenei aso le masii mai o le susuga i le Laauli o le Malietoa, ia lea ua aumai lo outou finagalo, ua outou fia faafofoga i le Laauli o le Malietoa, ia aua le savali o le filemu, savali o le manuia, aua lo tatou itumalo ma Samoa atoa. Ia e le gata foi i lea, fiafia foi ina ua matauina le toatele o le aulagolago o le tatou sui, fetalaiga ia Fesolai, se i tulai mai lava Fesolai. Ia, ia. Faafetai i lo outou lagolago. Faafetai ou te iloa o outou uma lava o lo outou mamalu ua aofia mai, lea ua sii lo outou aao e lagolago le tatou sui faaolioli, ia po o le faipule o le taimi nei, lo tatou itumalo, faafetai. Ia o a matou tala e le faaumia. Sauvao pe ana ou fai atu, a ou taunuu mai nei e leai sau lauga. Tau ia Asiata. Leai sau lauga, e pau lava mea faatoeaiina a tau. Ia, ona matagofie lea o tulaga o le tatou faatasiga ma le tatou feiloaiga. O a matou tala ia, ae leaga o lea e le i tatala le tatou anapogi, le mea lea ia valaau atu i se faafeagaiga, ia se i tatala le tatou anapogi, o la ua muamua atu le isi vaega, ae tatala se i tatou o faatasi ai se tatalo faamolemole. Lou agalelei o ala o faamanuiaga i le soifua ma matua ola, faapaia ma faamanuia, faamagalo ma atinae. Faafetai, ia talia le sua. Ia ae ua toia foi le laulau, ia aua le alofa mai i tulaga o le faamoemoe o le aso, o le meaalofa e fia tuuina atu mo Bishop Oloapu Reupena, ia mai Agalo John Ale ma le tausi, ia faapea foi le tatou Vaega Faaupufai. Faafetai. Okay. E pakipaki mai le tatou itumalo. Ia, ae manatu o lenei avanoa sausau i auro, po o le avanoa faaauro ua leva ona outou talimau i outou maota ma outou laoa o le tatou itumalo, ua outou fia faafofoga i le savali. Ua outou fia silasila i le susuga i le Laauli a le Malietoa, le o lo o taitaia le tatou Vaega Faaupufai, le Vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea i le ava ma le faaaloalo e tatau ai, ou te valaau faaaloalo atu i lau susuga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, Susuga i le Laauli a le Malietoa Polataivao Leautea Smith. Ia, tuufaatasi ou aao aemaise patipati e viia le Alii. Ou te tulai lava ma le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai, faapai atu ai i paia o sa ma faiga o le tatou taeao ma le aso. O lea foi ua uma ona tatou momoli le fua o le manumalo o Keriso. tatou momoli lapalapa o malo i le Atua. Leaga o Ia lea ma Lana pule faasoifua ua mafai ai ona tatou toe feiloai fiafia i le nofoaga lava lenei, Vaifoa nei 2021. Ae leai se mea tasi o suia o nei ma ananafi. Le paia e o le tatou itumalo Aana Alofi Nu.1, faafetai i le Atua ua tatou toe feiloai. Faafetai o lea e tau mai lelei le igoa ipu o Tauiliili, fetaiai ma uso le igoa ipu o le uluai alii. Lalago faatasi Sa Tupua. Paia ia o aiga e fia e taumua tutusa ma aiga foi o lea tou te tausi. Faletolu, lea ua tofa Asiata. Ia, fai lena aua le tatou va nonofo ma le va tapuia. Ae le mafai lava ona tuu ai le agaga faafetai i le upu o lenei aso, lau susuga i le Taitai o le Sauniga. E le mafai ona nofonofo lelei le tata o le fatu pe a oo upu i le mea lea o le sailiga malo a tatou matua. E le mafai. So o se taimi lava e oo ai saunoaga i le mea lea, e le mafai ona nofonofo lelei lagona. Aisea? O ananafi e ala ai le aso. O le galuega sa fauao faupo e outou tuaa ma tatou matua, o lea ua lalago mai tiasa le galuega, asaasaina le gasu o le taeao. Fia fau se fale, fai mai o le fale lauiula e poupou i toa e pei o le fale nai Amoa. Se fale ina ia o tatou malu, se fale ina ia o tatou manuia, se fale ina ia o tatou sapi le fale o Punaoa e i ai le taeao ma le aso lenei. Lo tatou itumalo, ia, e momoli atu le agaga o le faafetai. Fai lou leo e fai ma sui fofoga o le paia ma le mamalu o le tatou aiga lea. Le tatou aiga na tatou feiloai foi i inei, Vaifoa nei, 2021 a o loloma le tatou asamo ia Samoa e aumai le faatuatuaga. Paga lea, na o le toa-20 matou lea ua foi mai. Ua leai le isi vaega sa matou militino faatasi. Na outou silafia le mea ua tupu. Matou manatu o le a le mea ua tulai mai, teu pea le va ma le vatapuia ma le va nonofo. Fai lo latou finagalo, nonofo matou tausi le filemu. Peitai o latou o, ia o lea foi ua omai o latou sui. 31 itumalo fou uma e ese mai ma le toa-20 lea na tatou feiloai foi i le 2021. Sa aumai ai la outou faatuatuaga i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma tofi mai ma fesolai lea, fai ma outou leo. O le taeao la lenei, e le tuua lo matou agaga faafetai. O le mea lena na omai ai. Paia la outou talasa faafeagaiga taulagi o le tatou itumalo, faamalo le tatalo atu. Faafetai le tapuai atu, faafetai le faanonomanu, faafetai la outou tapuaiga mau. E leai se mea tasi tou te le iloa pe tou te le silasila atu i le mea ua tupu i si o tatou faigamalo i lenei nofoaiga. O se nofoaiga uiga ese lenei. Tuufesili pea le loto pe faamata o moomooga nei o tatou matua lea na saunoa i ai le taitai o le sauniga. Mea lena e alu pei o le lausuisui le tata o le fatu pe a oo i taimi ia. Aisea? Le faigofie le sailigamalo a tatou matua. Tou vaai i ai e le i faigofie. Maliliu i atunuu ese, tofafa i le ala, sautia i le vasa, tafana, maliliu, sauaina, puapuagatia. Mai fea ia mea? Ina ia maua e oe ma au le saolotoga o le ta Malo lea ua i le taimi lenei. Faafetai i la outou tapuaiga le tatou itumalo. Faafetai tele. Faafetai tele i la outou tautua Malo. Faafetai i la outou faatuatuaga na aumai faaatoa i Fesolai lea le tatou fuainumera e 26 tatou te o e tauave ai le faigamalo o lenei Paeaiga. E le i faigofie. Amata lava i puapuaga ma faigata e oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava e talimalu le au. Taumafai pea e fofo le malie i le mea e gata ai le loto maualalo. Ua matuai tea lava le fua o le loto maualalo a ua le iloa po o le a le isi fua lea ua oo i ai. Aisea? E ta te musu e toe paia lota lima i lota mata. Toe paia lota mata i lota lima. Pe ta te musu foi e toe pu lava le vaa o Tia ia Tia. Aisea? O Samoa o le aiga. A o le tatou itumalo, ia, faafetai, faafetai lo outou onosai atu. Faafetai lo outou tautua atu. E ui e le i uma le tatou nofoaiga, ae matautia le alofa o le Atua mo le tatou taimi. E te nofonofo lava ma e mafaufau, talofa e, talofa e i le galuega ua o tatou matua a ua tatou selesele i a latou galuega na fai. O le tatou itumalo, ou te le i sau e faafulu pe faaviivii. Leaga e tautala a outou galuega i le tautuaina o Samoa e ala i lona tamaoaiga i so o se mea. E le toe tau fesiligia foi la outou fatuaiga tausi i mea uma lava. Le atinaeina o le atunuu i ona vaega eseese, e le gata i le gataifale, a o le vao lea, aemaise mea eseese, fualaau aina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, ma mea eseese o lo o faamanuia ai le Atua i outou laueleele. A o le autu ma le manatu o le tatou Vaega Faaupufai, o le tatou faigamalo, o le faigamalo faaauau. E le i uma lenei Paeaiga, toe 2 tausaga. Peitai, ua matou vevesi, na e tou te silasila atu, mau eseese. A tuu i le fea sao ma le faafainomeaina o le Malo Temokalasi, e toa-20 lea i inei i le tatou aiga FAST. 18 le isi vaega. Patipati mai le tatou itumalo, patipati mai. 18 le isi vaega, 15 le isi vaega. O Malo faatemokalasi o le lalolagi lenei ma le Tulafono, o fea e fulisia i ai le atunuu, o le faigamalo lena. A ua matou manatu, saili i lalo Malo. Pe toatele le fuainumera o lea e i inei ia tatou e le toa-20, fai ia le finagalo o le Ao o le Malo ma i latou ua fia tauavea pea le Malo. Fai lena. A o le mea e tatau ona fai, foi mai loa i inei i Vaifoa le tatou itumalo. Aua foi o le matou talitonuga o i inei o lo o i ai le filiga mo taeao. E le maua i Tiafau le mea lena lea ua va le fogavaa. Ae omai i inei, omai tatou feiloai ma fesilafai. Tatou talanoa po o le a le isi mea o le a fai. O le ala lea le paia maualuga o le tatou itumalo, Matou manatu ai faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega i mea ua tutupu i le taimi ua sola ma aso ua alu, ua faaselemutu ai faapenei le tatou faigamalo. A o le matou lava talitonuga, e aoga mea tutupu e faasaosao ai mea mo le lumanai. O le mau lea na momoli mai nei i le tatou aiga i Lotosoa, aua ne i o matou fefefe. O lea foi ua matou omai i le taeao lenei, ae fai mai le susuga i le faafeagaiga, ia outou lototele. Ua matuai atili ai na matua tetele o matou loto i le aso lenei. A o le faamoemoe lava e tasi le tatou itumalo, tasi lava le tatou talanoaga na fai i le 2021, ia manuia Samoa. E le toe na ma se laina, lea na outou silasila ma vaavaai i le tatou taumafaiga. O le manatu tupito, o le a le tatou mea e fai e ese ai tatou ma faigamalo ua uma atu? O le a se anofale fou o le a fai ai le tatou taimi muamua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e sui ai faiga na mafua ona maua ai manu ma ao ma iu o Malo i le 3 tausaga lenei, nai lo le mea sa masani ai le tatou atunuu i isi faigamalo ua tea. Tatou itumalo, o le mau faavae, a tatou le galulue faatasi, e leai se mea e tupu. A le tutu faatasi le Ekalesia ma le Malo, e le manuia faiva o le Malo. A le tutu faatasi le Malo ma le aganuu, e le malu le Malo. A le galulue faatasi le Malo, le atunuu ma le Ekalesia, e le manuia Samoa. O le a le tatou tonu na fai? O le a fai le faiga fou e atinae ai le atunuu. Ia, o le a le tatou mea na fai? Tatou o e fai le tatou poloketi lea na tatou amata ai. Aumai le tai $1 miliona i itumalo uma e 51 o le atunuu. E le i faigofie lea faaiuga. Aisea? Leaga sa mulimuli mai tua ma le tala sese. Sa mulimuli mai ai ma le tala faatauemu. Sa mulimuli mai ai tua ma le tala e faasese ai finagalo o le atunuu. E le tupu, e le moi, e le taunuu, e leai se mea e faia. A o le a le mea ua i ai le tatou itumalo? Ou te iloa lena ua uma atu i fafo le tou $3 miliona o le tatou poloketi. E leai, leai se poloketi lelei e leai ni ona faafitauli. Ou te iloa foi e oo foi i lou itumalo, so o se mea lelei ia e i ai luitau. Aisea? O le taimi muamua lenei. O le taimi muamua lenei ua faapea atu ai le faigamalo, Aana Alofi Nu.1, o le vaegatupe lea, pule outou po o a tou atinae e faatino ai. O le uluai taimi lea ua faapea atu ai le faigamalo i itumalo uma e 51 o Samoa, mai Aleipata e tau i Falealupo, la outou $1 miliona lea, omai e aumai le tofa po o le a le mea tou te mananao e fai. E le faapitoa manu ia tasi, ae atinae Samoa i le taimi e tasi. Taimi la e atinae Aleipata la foi e atinae Falealupo. Tutusa uma le fua. Pau lava le mea na augani ai, ia lufilufi lima lelei le tatou atinae. Ia tutu faatasi le pule mamalu a alii ma faipule, le ekalesia ma le tatou fono faavae, e lufilufi mea lelei le tatou faamoemoe lenei. Afai ua i ai ni mea ua faatino ma lelei ma matagofie, viia le Atua. Afai foi e i ai ni mataupu ma ni poloketi na fai ae le i uma, o lea e i ai le taeao fou lenei lea ua matou toe omai. Afai foi e fai ae le i faia, afai foi e le i faia, e le uma le faiaso o le Alii. Ae o le anava ma le tuualalo, o le tatou tutū faatasi, loto e tasi, gatasi e ae ai i manu mea uma aua le faamautuina o le tatou itumalo. O Fesolai, e le i faigofie lana poloketi. Leaga e sulu atu lava Fesolai ia te au i Apia. Pau lava lau upu Fesolai, onosai. Ia lava lau onosai. O le mea fou le tatou mataupu. Taumafai pea i le auala ina ia pupula le la o le malamalama i finagalo o tatou tagata ma fai i ai e aua le popole o lea faatoa tatou amata. Vaai po o fea e gata ai mea ua oo i ai ma mea e le i oo i ai, onosai e i ai le taeao malama o i luma, e i ai le taeao lenei. Le tatou itumalo, ua matou vaavaai uma lava i le faatinoga o poloketi i itumalo eseese i Samoa. Eseese uma lava manaoga, eseese le faamuamua, eseese foi tulaga o le faatulagaga. O i ina na matou iloa ai ua tatau ona fai le isi fuafuaga. O le isi fuafuaga o le siitia loa o le tatou paketi o le tatou miliona tala. Lea la ua fuafuaina ai mai le miliona tala lea sa tatou taupule ai mai le 2021 seia faatoa faauma le tausaga fou, a o lea ua faaselemutu i i, o le a sii le tatou miliona i le 2 miliona le tatou itumalo. O le mafuaaga, o le mafuaaga o le mea lea, leaga ua amata ona iloa tulaga o lo o i ai vaivaiga ma mea e tatau ona faaleleia atili o totonu o lotoifale. O lo o i ai aiaiga e tatau ona faaleleia atili ina ia matua taoto i le agatonu le faamoemoe o le manuia o le itumalo atoa. Aana Alofi Nu.1, e pei ona ou fai atu, o Samoa, o lona ivi tu o le eleele. Ma ou te iloa o i lea e lilifa i ai le malosi o le tatou itumalo. O le tatou itumalo, o lona tamaoaiga o le eleele. E le tau faamatalaina. A i ai se itumalo sili na galulue le ola faalagolago, o le tatou itumalo. A i ai se itumalo e tagi ona lima, o le tatou itumalo. A i ai se itumalo pito i sili na ola atiae, o le tatou itumalo. Ma e le ni upu e avane ai leaga lea ou te vaai ma ou tilotilo. Taimi foi o au tauavea le tatou Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, e sili aoao lava Faleasiu i mea uma i tulaga. Ia, ua aveese au e le Sao Faapito ma lou tofiga, a o la ua taunuu mai tatou masini, o palau, o loli. A o i nei, o i nei le isi nofoaga na ou manao i ai e amata ai le tulaga lea o le faaaogaina o meafaigaluega mamafa ia mo le tatou itumalo. Ua sui le taaviliga o le lalolagi, ua uma taimi o le tatou o e elieli i melei ma elieli fasilaau le palapala. O le taimi lenei i le mea lea ua i ai tatou, tatou gaoioi i le mea e fai e le 100 tagata ae fai e le masini e tasi i le taimi e 1 le itula. Na ua outou silasila, masalo e le Lalo ifo ma le 8 pe 7 ua pato tetele a lau tu i o le Ofisa o Faatoaga. Loli pau 10 ma loli pau 6 ma palau pe 10 ea. Talosia e le i tufatufa le taimi lenei. Se i tatou toe foi atu i totonu faatoa tufa. O le faamoemoe, o le ivitu lea o le tatou atunuu, o faatoaga ma faigafaiva. O le tatou 2 miliona la lea ua manatu le tatou Malo e fai. O le siitiaga lena o le amataga o le tatou atinae. Tala faasolopito talu na faavae le Malo o Samoa, faatoa oo lea o tupe maua a le atunuu ma lona tamaoaiga i le tala faasolopito talu mai na tatou tutoatasi. 40 tausaga talu ai. Sa le mafai ona laasia fuainumera ia ua i le taimi lenei. A na o le 1.5 piliona le tamaoaiga. Faamama mai le pisa. 2021. Tatou atunuu faamama mai le pisa. I le mavae o le 3 tausaga lea na tatou galulue i le tatou poloketi miliona, ua 3 piliona le tamaoaiga o le atunuu. Fuainumera ia e le mafai e se isi ona talaole ai. Leaga o la e i luga uma o le internet ma mea uma na, le fua o le tamaoaiga o le atunuu. Tala faasolopito. Tala faasolopito talu ona faavae le Malo o Samoa. Aisea? Ua sui le faiga fou ua tatou faia. Ave le tupe i lima o tagata e atinae Patipati mai, patipati mai le itumalo, patipati mai, patipati mai. E pei ona ou fai atu, o aso ia, a le alu le tou faipule e lagolago le Malo, e leai se tou atinae e faia. E te faatalitali se i oo mai le tufa se i afea, po o se taligalu, po o se auala galue, po o se vai, po o se a. Tatou galuega ma le poloketi lea ua alu, na ua i outou aao le miliona muamua. Lea la tatou o e ave le miliona lona lua, 2 miliona mo tatou i le tausaga e tasi. 5 tausaga, 10 miliona mo le tatou itumalo. Na tupu anafea lea mea? Talofa e, e ta te nofonofo lava ma ta vaai i le taimi o nai a tatou matua. Sali le popo, kao le koko, taufai paia, taufai togalaau, tautapena mea uma, fai mea taulima. Ae se i silasila i le tatou taimi, ua maua lau samala, ua maua lau fao, ua maua lau uilipaelo, ua maua lau pauaea, ua maua au meafaigaluega, ua maua au vailaau, ua maua lau fagavao, ua maua lau moavao. Ia, sea, sea aso ia. A kaugū se uilipaelo i se aiga pe ua kaugū le taavale fou. Ua nei. Ua tatou i ai i le taimi o le seleselega. Tatou itumalo, ua tatou i ai i le taimi o le seleselega. Pau lava o lea, ia aua ne i o tatou meleina le alofa ma le afu o le atunuu. Ia outou aputiputi, aputiputi, ia aua ne i alu i vailima le manuia o le atunuu mo tatou. O tupe nei, o le afu o Samoa atoa ma tatou. Leaga o lea e sau lava le upu lea e sau i tua, tulou lava isi o itumalo la e faaletonu a latou fono faavae. Tufa. Lea foi ua outou faafogafoga atu i isi anavatau lea ua sau, na o tufagatupe lava. Na o le manava nei, leai se lumanai, leai se taeao. A o le mea lea e taumafai atu, O mea ia e avatu e toe taavili mai ai isi tupe fou ma saga taavili ma faatupulaia ai le tamaoaiga o le atunuu. $3 miliona la outou tupe lea na sao i le nofoaiga lenei, toe $2 miliona. Lea matou te talatalanoa po o le a le auala e faauma ai fafo le mea lea. Faatali se i oo i totonu. A o le paketi fou lava ia mo tatou, $2 miliona. O lona uiga, a uma le 10 tausaga, $10 miliona le paketi mo tatou. E i ai foi nai isi itu ua mate atu foi i totonu, e i ai foi le isi aufai mafaufauga na o ifo foi tau taofiofi mea. A ave loa mea mo le manuia tele o le atunuu, fai fai ia uma. Ae aua ne i togi le moa ae u le afa. Afai o mea lelei ai aiga ma atinae ai aiga, fai ia uma. E le ese le faatau o le iliafi ma le fagavao ma le moavao taugata, ae le faatau, le mafai ona faatau ai le sefe ipu ma le kapeta e fola ai le fale. Na ona fetuunai faapena, po o fea vae lua ai le laina le auala o le ola atinae ma le lumanai manuia o le atunuu. Ae taatia pea se i tatou toe foi i totonu. Ona e i ai le talitonuga, e tatau ona tatou vaai po o fea taoto tonu i ai le taunuu o le manuia i lima o lo o sili na manaomia. O lima o ai? O lima o tatou lea e palapala mea le taeao e po a o palapala. O lima o le tagata lea e susu mea le taeao e po a o susu. Afu le lea. O le faamuamua lena a tatou faigamalo. Tagata o lo o i lalo, le laina pito i lalo, o lo o i ai ai le upu lea, tulou, te musu e tau le upu lea mativa. Leaga e leai se mativa i le tatou atunuu. E ala ona e fia ai oe lou paie. Ae manao lava oe e te taumafa, fafaga au moa, fafaga au puaa, suisui lau povi, tatau le susu o le povi, maua lau susu povi. Ou te le tau fai atu. Ou te iloa e leai se oge o le tatou itumalo, se i silasila. Tago e faasolo lau vaai pe se kone ma mei lou mata. Tilotilo i le anoanoai o le alofa o le Atua iā outou. Ulu a voka sasalapa tautia. Atonu ua masani ai le tatou vaai, ua fiu foi le vaai i mea ia. Ae a sau le tagata la e ola i Aferika i luga o le toafa, leai se laau, leai se vai, ona outou iloa laia o le tali a le tagi a le tagata lena. Ae se i silasila ia tatou. Silasila i le tatou taimi. O le taimi lena na i ai o tatou matua. E amo mai le amoga i uka i le auala kaloko la le isa e kau i le isi auala la i tai. Ioe. Tietie i le solofanua. Ae mau le iPod i taliga i le taimi lenei. Suiga ma mea ua tatou i ai. Pau lava lea o le tuualalo. A ana alofi, tatou toe foi i le tulaga o le tatou ola atinae. O le atunuu lenei, o le atunuu ositaulaga, o le atunuu faitaulaga, e le ola faalagolago. Aisea? E le sau le isi tagata e aumai le mea taumafa i luga o lau laulau ia oe ma si ou toalua ma si au fanau. Fai ai laia o le tausiga o le faifeau ma le ekalesia, fai mea a le nuu, fai uma lava mea. E leai ma se aiga e misa pe a lava le faasoa. E matua leai ma se aiga e vevesi pe a lava le faasoa. Lelei meaai i le pusa aisa, lava le meaai i tua, lelei le fale, lelei meaaoga a tamaiti, lelei totonu. Ia, taunuu atu le tama i le afiafi ua vela le kuka manogi. A o le mea la lea o le kifakifa atu o le tama, a na o le saka le mea la e taatia, ia felelei loa ma ulo i fafo. Ae ala ona tupu le mea lena, tatou fetagofi tatou e faataunuu ma fai. La e mafai ona tatou faia. Tou silafia le taimi lenei i le atunuu, ua tatou ola faalagolago i meaai mai fafo. O le taimi lenei ua sili atu oloa e sau i totonu nai oloa e auina atu i fafo. Na e tou te vaai, o outou ia e faia tatou fualaauaina ma fualaau taumafa mata, na e tou te vaai i le taimi lenei. E 40 le 60 container moa lea tatou te aai i le masina. Le vaemoa lea e tatou te faatau i fale ma mea. Lo o i ai le masalosaloga o moa na lea e tutupu ai nei le faamai le pipisi lea e alu i le taimi lenei. A faatusa le mea lea, tusa pe 6 miliona moa i le tausaga lea tatou te taumamafa ai i oloa ia e aumai mai fafo. A o le a le mea e tatau ona fai? Tatou toe foi i le mea sa masani ai le atunuu. Faga au moa, faga au puaa, fai au povi, maua lau mea lelei, toto au meaaano. O le a loa lea? O le a la le mea e toe pisa ai? Pau lava le mea, toto ia lava au meatoto ma mea e sue ai tupe, faatau mea e le o maua i inei, faatau le masima, faatau le suka, faatau le agiagi. Ia ou te iloa foi lea ua toto agiagi le tatou nuu. Tatou itumalo, o le fatu lena o le tatou poloketi lenei. Lea ua ou talosaga atu. Lau Afioga i le Taitaifono, Solai, Ia, e le tau fai atu. Ia faaopoopo lau pusa onosai. Onosai. Ia, o Iopu lava lena ia e lava lana onosai. A o le tatou aiga, lea ua outou silasila, tasi le nofoaiga miliona, mo le nofoaiga lona lua, 2 miliona. O le a tatou mataitu le ola ma le umi ma le malosi e sii pe le toe sau i lalo. Ae tatou taupule i fua vaaia tatou te vaaia. Na ala ona mafai ona sii le miliona faaopoopo, ona ua sii le tamaoaiga o le atunuu. E tatou te o atu i totonu, lea ua ou fai atu, 1.5 piliona le mea na gata ai le tatou tupe maua. I le taimi lenei, 3 piliona. 3 piliona. O tatou tupe ia e faamoemoe e oka ai tatou oloa i fafo, sa na o le 700 miliona foreign reserve. Tupe ia e lafo mai e nai o tatou tagata i fafo, lea e tatou te ola faalagolago foi i nai o tatou aiga i fafo. O le taimi lenei, ua 1.5 piliona tatou tupe faaleoleo. Lea ua outou silasila i ai Aana Alofi Nu.1, mai le 700 miliona i le 2021 i le 1.5 piliona i le tausaga lenei. O tatou aitalafu, tatou te o atu i totonu, e 1.2 piliona aitalafu a le faigamalo lea ua uma nei. A tou o atu loa i totonu, lea e afio atu le tamaitai Minisita ia Mulipola, fai le matou tonu, totogi aitalafu. Aua ne i tatou faatamala leaga o ai e totogia mea ia? E tuu i tatou fanau e faia? Aua, e mama tamaiti latou te le iloa mea ia na fai. A fea mea na soona fai nei aitalafu? La e fai le suesuega. Leva ona tatau ona maua le iuga. A lea foi e tatalo atu i le faigamalo lea e i ai nei, aumai le faaiuga o le forensic audit lea. O ai tagata ia na faaaogaseseia tupe a le atunuu. Ua uma le taimi o le mea lea o mea a le Malo, mea faitele. O le tatou Malo, o le tatou Malo, tatou meatotino. Aua ne i i ai le mea lea i aso ia a tau loa mea a le Malo, se le kea gaoi lava lea gaoi. A lau lava lau. Taimi lenei, lea ua outou silasila, lea ua avatu faamanuiaga mai le Malo o a tatou meatotino. E tatau ona vaai faalelei, o vaai uma mea uma, aua ne i toe i ai se mea tasi e faaletonu. Ona a loa lea, ona faasolo ai lava lea na tatou maua faamanuiaga mai le Malo. Tatou aitalafu la mai le 1.5 piliona, 1.2 piliona, Toe 700 miliona la e totoe. Mai fea lea mea? Mai le taumafai e tuutuu i lalo, tuutuu i lalo mea uma mo le faafaigofieina o le atunuu. Ma toe o atu ua mumu le tatou, mumu le tatou Tala o le Tupe, e le mafai ona toe nono se tupe. Ua oo i luga o le level o le 50% o le tatou tupe maua, GDP, e le mafai ona toe faia se aitalafu. Matou atu loa taumafai. I le taimi lenei, masalo pe ua 20+% mai le 48 i le 50%, la ua 23 pe 24%. Ua pau maualalo ai le avanoa e mafai ona tatou toe nono ai i ni atinae fou pe a manaomia. O le tulaga mo Aiga Manuia, ua matou fuafua i le nofoaiga lea la sau, e tatau ona matua ave le faamuamua mo aiga uma o le tatou atunuu. O ai aiga uma? Tama, tina, fanau. Charity begins at home. A manuia aiga, ua manuia nuu, manuia le itumalo, manuia le ekalesia pe afai e tagolima ma gafatia uma e aiga taitasi le soifuaga le mea lea tatou te i ai. O le fesoasoani lea o le a fai e le tatou Malo e tau o aiga manuia. A o le tatou polokalame e mai le toala fanau i le tuugamau. Matau mai Aana Alofi Nu.1, from the womb to the tomb pe a faapapalagi, mai le manava o le tina i le tuugamau. O le faamatalaina auiliili o le mea lea, o le a amata le vaaia ma le fesoasoani a le tatou faigamalo i le tina ua amata ona fuafua lona maitaga. O le taimi lava tina, ou te le tau fai atu leaga o outou, o lo outou gafa ma le toala faaautama o le atunuu. O la outou tiute lea o le fanau o tamaiti. Tau le malamalama le i le itupa o tama, ae na ona malo i sasae malo i sisifo ae tigaina outou e fai tamaiti. A oo loa ina afuafua lou gasegase, e vaai faatasi oe ma le pepe la i lou manava. E tausi oe, o le taimi e amata ai ona afuafua lou gasegase, masina, 2 masina, 3 masina, e oo i le 9 masina ua tuueseese ai oulua ma le pepe, o tausi lava oe e le tatou Malo. Mea muamua, o le a e vaai fua le fomai. O le a talafua au vai. Lona lua, o le a i ai oloa faapitoa mo tina i le taimi o tou maitaga, e le toe i ai ni tiute ma ni GST, o le a taugofie. Oloa ai a tau tina, e le malamalama i ai tama. Pau lava le mea e malamalama ai tama o le lipstick. A oo loa la ina alofa le Atua ua tuueseese le tamaitiiti lea ma lona tina, e faaauau lava le tausiga. Faaauau. La le faaauau? E fanau loa o le talosaga, ma o le faavae lava ia o tatou aiga. E leai se pepe fou, lea e faafofoga mai le aufaigaluega paia a le Atua, e leai se pepe fou e le ave i luma o le Atua i le taimi o le papatisoga, papitema, ou te le iloa po o a tau a nai isi o ekalesia, pei o le faamanuiaina ea le ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai. Ia, tulou lava ne i te i ua ou taua na o le papitema ma le papatisoga ma isi mea. A o le faamoemoe, o le sakalameta o le faamamaaga o le tamaitiiti lea. O lona ala i Malo la lena, e maua uma lava faamanuiaga e tau lona 3 tausaga. A fanau loa le tamaitiiti, tama, tina, faamau lelei lona pepa fanau. O ai lona tamā, o ai lona tinā, mea faapena. Fai lona pepa papatiso, lona pepa bapetema, aua o le pepa lena e mafai ai ona faataunuu ona tui puipui uma. Pepa fanau foi lena e mafai ona ave ai le tamaitiiti lea i le aoga. O le pepa fanau foi lena e tali ai la lana faamanuiaga e $100 i masina uma lava o le tausaga. A o le tatou atinae la lea ma le tatou faamanuiaga lea, e 3 tausaga e fai ai. Na ona fanau lava o le pepe ave le 200. Na sauni loa lea o le pepe lea e tali ana faamanuiaga e $100 i masina uma. O lona uiga, tasi le tausaga e 1200. Tausaga lona lua, 1200. Tausaga lona tolu, 1200. Tu loa i ai ma le 200 o le pepa fanau, 3800. Tina, e pei ona ou fai atu, o le taimi lenei, o le taimi o le seleselega mo tatou uma. Aisea? Talofa e i le toala faaautama na tatou fananau mai le olaga lenei. Sa faafefea ona tausi tatou e tatou matua i aso. Faasolo mai lava le mama i luma o le kamaima'i taamilo mai lava sau le kuli o le loomatua. E no toothbrush ae leai ma se isi na ma'i. Le olaga lena sa tatou omai ai. Ae ona o mea ua tutupu, ua manatu ai ua sui lenei vaitau. Tatou te le fia manatua le 100+ tamaiti na maliliu i le misela. Aisea? Le faia tui puipui. I le iloa po o ai e tuuai ai, tuuai uma ia tatou. Tuuai le Malo, i ai foi le lape o nai matua ma mea sa tutupu. A o le faamoemoe, ia aua ne i toe tupu. Lea la ua momoli mai le feau lenei. Tamaitiiti lea o le a fai le igoa o le tamaitiiti, o le a faaigoa ia Kukama, leaga e lelei outou i mea tau fualaauaina. Kukama o le tama tane. 3 tausaga o Kukama maua lana 3800. E uma loa lana faamanuiaga lena i le 3 tausaga, ona sauni loa lea e savali i isi foi faamanuiaga i luma atu. O lea e fetuunai i le taimi lenei le va o le Malo ma faafeagaiga taulagi i le tulaga o le mea lenei o aoga amata. Ou te iloa ou te le o maua fesoolaai po o i ai se aoga amata i le tatou itumalo. O i ai se tatou aoga amata? E fia? 30. 3. E 3 aoga amata Laauli. Faafetai. O aoga amata e te toafia tamaiti? Fia tamaiti? Amata atu lava i le 60 le aofaiga o tamaiti mai le aoga e tasi. Manaia. O aoga amata la ia, o le a tapena le tatou faigamalo e totogi fua uma faiaoga e faiaoga i le aoga amata. Patipati mai, patipati mai, mai tatou nuu. Lona lua, e aooga fua tamaiti i le aoga amata. Lona tolu, e fai meaai a tamaiti e fafaga fua tamaiti i le aoga amata. O lona uiga o kukama, e aooga fua, ai fua, ma fai fua lana faiaoga. Vaai fua le fomai, vaai fua ana fualaau. Ia, na faasolosolo lava lea o le life o le alii o Kukama. Savali i aoga primary, agai i le kolisi, agai i le secondary, agai i le kolisi. O totonu o aoga ia, pe a faapea e savali le tamaitiiti mai le primary, secondary ma le kolisi, e faaauau lava le mea lea, aoga fua. Totogi faiaoga, toe aai fua tamaiti ia. A o le faamoemoe la lea lea na ou avatu ai i le amataga, e galulue faatasi le itumalo ma le Fono Faavae ma le Faalapotopotoga a Matua, ia, ma tama ma teine tuai o aoga taitasi uma i totonu o le tatou itumalo. O le tatou poloketi lenei, o le mea fou, ma o le mea ua talitonu i ai le tatou faigamalo e tatau ona fai. Aisea? A tou silasila i le taimi lenei i faleaoga uma, pe aoga faataitai, pe aoga tulaga lua, po o le secondary po o le kolisi, e tumutumu matua e o e taufafaga tamaiti. E te alu atu lava oe ma lau papa, ia, ma lou fala, ia, ma le mea tausami a lau tama. Na e alu atu lava lea oe fafaga na o lau tama. O le faamoemoe lea ua taumafai e fai, a faapea o le tatou nuu, fia aoga lea i le tatou nuu? 3. Matua tapena lelei fale e taumamafa ai tamaiti. Matua tapena lelei le umu kuka e kuka ai meaai a tamaiti. A lea ua i ai le tatou tupe. Fai lelei fale ai lelei. Kapeta pe tiles, fai lelei screen, mamā laulau lelei vaiinu, fai le umu kuka, o ai e kuka, o ifo uma lava tina lea e kuka. E le tau omai nisi o isi itumalo e fai mea tausami a tou fanau. Fai, fai le tou oka, ave i o i le fono faavae, aumai uma mea fesoasoani. Ia ae le tele ni mea. A foi la na le maua uma ia outou fualaau aina ma fualaau taumafa mata ma mea uma. Sau le tina ia ma lona sao. Pe a faapea o le tatou faasoa fai faatasi lena, o lea la fai faatasi uma mea tausami mo le fanau uma a le itumalo. Vaai faalelei, faatau ipu sipuni, ipu ti, ipu inu, ipu ai. Aua le avea i le fale a na o i e tuu ai le mea. E tou te tali ai, a o mea uma na sa tatou omai ai. Tou silasila i aso ia i le falemai, tou te o atu la i ai mo ie sa ufi ai moega ma faamalu ma aluga. Aua o le taimi lenei, e tea mai lava le mai ma alu ma le kaka ma ave. Aua ne i tatou toe faia le mea lena. A tapena tatou faleai ia ma ipu ma sipuni ma naifi, o mea a tatou e fai ai meaai a tupulaga lea o le a auauai mai, aua le kama o kukama lea o le a amata le mea lea. E toe fanau foi le isi tamaitiiti taeao, toe sau foi lava le laina lea e tasi. Ona outou silasila lea, e au le tauola, e au le fagota. Afai o le tatou itumalo, e le o sau se isi tamaitiiti i se isi mea, o a outou alo ma a outou fanau, o ifo e fai faatasi ma le tatou fono faavae. A lea ua i ai le tatou tupe. Lea ua i ai le tupe e faatupe uma ai lava mea i totonu o aoga taitasi nei. Savali kukama i le Iunivesite. Lea ou te iloa ua totogi e le tatou fono faavae pili o le Iunivesite. Talofa e. E i ai nai isi tamaiti e le i tupu le mea lenei o le fail la, e leai se tupe. E se le gafatia e matua ona totogi. A la e i ai lona mafaufau e mafai ona maua lona lumanai manuia. Na le taimi lenei, lea ua tatou faasolo. O lona uiga, o lea o le a double pe triple le paketi sa fai ai pili aoga i Iunivesite. A foi lea ua maua le tatou tupe. E leai se isi o outou matua e le o lona fatu ia iu lelei kukama lea. Aisea? Ia maua lana aoga lelei. Ia maua le faailoga e le o maua e tatou matua. Lelei lana galuega, pe fai se pisinisi, pe faatulaga mea uma. A uma mai la le Iunivesite a Kukama, ia ona sau loa lea e sue lana galuega. O le totogi amata lea e i ai tatou i le taimi lenei, $3.75 agai le $4. Fuafua le tatou Vaega Faaupufai a alofagia e le Atua, ua sii le totogi amata i le $6 i le itula. Ona uma lea na tali o le totogiina o le pili o kukama i le Fono Faavae, a lea ua maua lana tupe tele i lona totogi. O le a sii lona totogi. Taimi lenei, o tagata uma o la e 15,000 le totogi, e leai se tax e tipiina. A lea ua sii i luga e oo lou totogi e 20,000, e leai lava sau tax e tipiina. O lona uiga, o le a matuai lava lau faasoa o lea e agai e faataunuu le faamoemoe. A i ai nai tamaiti ua le fia o e faigaluega ae fia omai e fai le faatoaga, o lau lava lena uunai. Tatou foi lava le fama. Leaga o le fama, tulou lava, sa pei se mea e faigaelo i ai le aufai mafaufauga i aso ia. Faapea o le fama is the last option. Afei olo mai lea o le aoga ua amo le peaako. Tou te iloa tagata sili na milionea o le lalolagi, o le aufaifaatoaga. E sili atu le tupe e te maua i le faatoaga, nai lo le tupe lea e te nofonofo i le ofisa. Ou te le tau fai atu leaga o outou uma le aufama lea tou te iloa tupe maua. E lua lava pepa ku, tolu pepa kukama e maua uma le aso atoa o le isi tagata la e saofai i le ofisa. Ia, na pule lava lea o kukama pe toe alu i le aoga po o le a le isi mea pe toe sau e fai lana atinae. O tax mo pisinisi, sa 27%. O lea ua faapau i lalo a fai tax o pisinisi 23%. Lona uiga, a fai foi sau atinae, ia, tele le avanoa e mafai ai ona maua le faamama-avega mo oe. Ua matua kukama, ua tala lona gafa, ua fai lona aiga, ua fai foi lana fanau. Ona faasolo mai foi laia o suli o kukama, toe sau foi lava i le mea lea na amata atu ai ia. Lana aoga faataitai, faasolo i le primary, faasolo i luga i le secondary, faasolo i le kolisi. Toe uma, ui uma mai lava le tupulaga lona lua lea i le tatou poloketi lea e fai atu. O tou maua mai? Faasolo, faasolo lona soifua ua matua. O le tulaga i le mea lea o le retire a le Malo, lea ou te iloa lea e alaala mai nisi o tulatoa o le atunuu, ua tatou faalitaya tatou i le 55 tausaga. Fuataga a le tatou aiga, sii i luga, tatou o e 65 le tagata faatoa retire. Ona o le tulaga e i ai mea nei o teine tausimai, o faiaoga, o tagata sili ia na manaomia tagata matutua o la e i ai le tomai faapitoa, a ua vave ona faamalolo. Tuu loa la i ai le avanoa pe toe fia faigaluega. Mai le 55 i le 65, ave le isi 10 tausaga, maua ai lona avanoa e faigaluega ma maua ai pea lana tupe. Aulia lona 60 tausaga, lea ua outou faalogologo atu i anavatau a le isi vaega, e 62 tausaga ua pei ua manao e maua i ina lana $200 ea pe o le a ea le saoga. O lau tuualalo, aua tou te fia vave matutua. Taimi lea, taimi lea o le malaulau o lou malosi faamautu lou aiga. Fai pea lau faataitaiga, o au ua 59 ou tausaga. Ou te 60 tausaga fou. A lea la ke aua toso atu ai au i le penisione, ae ou te le o fia penisione. O lea e lava lou malosi e fai ai galuega ma tautua le atunuu ma fai mea uma mo le aiga ma le ekalesia. A o le faamanuiaga la lea ua fuafua leaga ua fia matutua isi, e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Mo i latou e 60 tausaga. Ae aulia loa lou 65 tausaga, ia na e sauni loa lea, ua e penisiona moi loa. Lea sa tatou atu i totonu na o le 150. Tatou atu loa sii i le 200. Ua matou faatulagaina o le a sii le 65 tausaga i le $300. Ae tailua vaiaso ma tala i le 300 i le masina, o lona uiga tai 150 i le lua vaiaso. Ia, alu alu le soifuaga o kukama, e le inu pia, e le ulaula, e malosi lava ma soifua maloloina. Aulia lona 70 tausaga, ona tala lea o le $500 a kukama. Tai $250 i le tailua vaiaso. O isi la laasaga i luma atu, e le au la sa matou pule i le pule a le Atua. Seia aulia le isi palota o le isi nofoaiga, ia ona fai lea o se faatatau i le 85 tausaga pe oo foi i le 100 tausaga. Ae onosai, onosai lenei 5 tausaga o lea ua lava faamanuiaga na tausi mai ai oe e le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou Malo, mai lou tama meamea e te aulia lou 70 tausaga. Ua outou mauia mai le ata atoa lea e tau faamalamalama atu. O lona uiga, o le a tele le avanoa e umi ai lo outou soifua. Leaga lea ua tatou talanoa ua vaai le fomai, ua vaai talavai, ua vaai mea uma. A o le fuataga lea i le lalolagi, fai mai, e muamua o tama ae mulimuli o tina. E ala ona e ala ona vave tama, o tama e le usiusitai lelei ia tina. O le a le mea o le a toe vevesi ai pe afai e lelei le tamaoaiga o le aiga? O le a le mea o le a toe vevesi ai pe a sau kukama ma le taavale fou ma mea uma, ua lelei lana galuega ma lelei le fua o le galuega ua fai? Faatulaga ifo e outou. Aua e matua tele le avanoa e moi ai le mea lea tatou te talanoa ai. Le isi laasaga, o tagata e i ai manaoga tumau. Tou silasila mai i si au uo lea. O ia, e faia le galuega alofa e faamatala i le tagata o i ai ona manaoga tumau. Tagata e le mafai ona lagona lou leo, pe vaai ona mata, pe faitau se mea. Aisea? Ua tatou amanaia. Nei tausaga uma, ia, ou te le fai atu. Ana uma loa le tatou palota na i lalo o le tatou menifesi 2021, a tatou tulai atu, o le a fai se penisione mo tagata e i ai manaoga tumau. Lea la i ai ia ma le latou vaega e tausi tagata nei. Tatou amata i le $100 i le masina lea sa i ai. Taimi lenei, finagalo le tatou Vaega Faaupufai, $300 i le masina. Ave i ai ma le $1 miliona mo faalapotopotoga uma lava o lo o gafa ma le vaaia o tatou tamaiti ma tinā o i ai manaoga tumau. E Tenese, Kosena, Nora, e i ai uma ma faalapotopotoga na e tou silafia, Nuanua o le Alofa, Pule Leola, Tamaitai Sa Monike, Mapuifagalele, Tamaitai Sa Mapuifagalele ma oe Mapuipulotu. Leaga foi na e tele na susulu i ai nai a tatou tama ma tina ma $1 miliona lea ua faaagaga i aua le faamoemoe lea. Matou vaai atu foi la ia, ua sau le tala a le isi foi itu ma le latou anavatau, o le a totogi le tagata o lea e vaaia le tagata mai. Samoa, e ala ona e maua manuia o lou tausi matua. Aua ne i galo. Aua ne i galo. Mea na, e gata ai fafo mea na o carer. Aisea? Ua le alu le tama, le alu le tina e faigaluega, a ua toe totogi e le Malo e tausi ai ia lana tama. E le faapena le tatou tu ma le aganuu. Tatou ua i ai ni tagata matutua maosinasina mai ma mai, e tausi tele e le aiga. O ai e avanoa, sau e vaai le mai. Ae le tau totogia outou. E taui outou i lo outou tausiga o le ava i le tama ma le tina, faalevalevaina ai ou aso, ma o le manava ola lena e maua mai tagata tausi matua. E i ai le Tulafono lea na vevesi tele ai le atunuu o le LTRA 08. Tulafono lea lea tatou te puipui ai tatou eleele faaleaganuu. O le nofoaiga lenei mo le tatou Vaega Faaupufai, o le a matuai tilotilo lelei i le puipuiga o eleele faaleaganuu mo le atunuu. Ua uma ona tatou talanoa i le nofoaiga lea ua le uma nei. O eleele o le Malo lea e i inei, e le o toe faaaogaina, toe faafoi mai i o tatou nuu ma itumalo. Pati mai le itumalo. Te iloa lea ua i ai Fesolai, ae tatau ona fai ni faiga lelei. A mamulu loa faamamulu, faamautu, faamautu. Ua uma ona fai le faaupuga lena i le atunuu. O eleele na ave e outou matua i taimi o le atinaeina o le Malo i le taimi o le Esetete Tausi. Ua le o toe i ai se Esetete Tausi, toe faafoi eleele o le tatou nuu i le mea e tatau ona i ai. A lea ua foliga mai ua outou lisi outou i luga o outou lava eleele. A tatou toe taunuu i totonu, toe faamautu uma mea na ma faatulaga. Ma le mataupu la lea i le LTRA 08, Tulafono lena ua tatau ona toe aveese. Aisea? Ua matou tilotilo, na ala ona fai le Tulafono faatopetope lea, o le taumafaiga o aitalafu ua tetele, ua au i le piliona le aitalafu a le atunuu. Sa ou le maitaua le mea lea, leaga e faatoa ou ulufale i totonu o le Palemene i le 2006, ae 2008 pasi le Tulafono lea. Peitai, ua maioio ma vaavaai ona o le puipuiga. Faafetai i o tatou matua i le latou maumau iumaea, e le mafai se inisi o eleele tau Samoa ona avea ma faatauina atu i fafo. A i ai ia mea maaleale ia e i ai, a lisi loa ma avatu e le Malo, ma alu atu lava ma alu atu ai lava. A o le taimi lenei la matuai toe maioio lelei, afai e lisi, matua fai ni lisi malupuipuia lelei. A uma, foi eleele o le nuu. Fai aiaiga. La e ou te faia e au i lou itumalo i Savaii. E leai se iota e tasi o matou eleele e aveesea. A la e tala ai a matou tupe tetele i tausaga uma, tausaga uma ma tausaga uma. Ae ona o tatou eleele, e tutupu tagata, ae le toe maua ni eleele. A o le taimi la lenei, lea e faafofoga mai Fesolai, ia, se i tatou taunuu i totonu, ona tau lea o le faamoemoe i le faamaninoga o le tulaga lea. O isi a tatou atinae faaopoopo, o mea ia na ou tolaulauina atu nei, e alu i lalo o le tatou paketi masani. A tatou o i totonu i le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso 29 o Aokuso, tatou te o atu loa faatulaga le Tala o le Tupe. E le i lalo ifo o le piliona le Tala o le Tupe lena e fai uma ai lava ma fai ma le tatou $2 miliona lea. Fai ai ma penisione ia, fai ai ma mea ia mo manaoga tumau. Mea uma ia na folafola atu i mea uma tau aoga e fai e le tatou paketi lena. A i ai la atinae faaopoopo, o atinae faaopoopo la na e fai mai luga o isi tupe maua i atinae fou ia ua tatou faia. Pei ona ou fai atu, mai le 1.5 piliona i le 3 piliona. O i ina, e mafai ai ona tatou seia mai vaegatupe e faatupe ai mea faaopoopo ia la ou tolaulaauina atu. 50 miliona mo le aufaifaatoaga o meataulima e ave i fafo, ma fua o faaeleeleaga e ave i fafo. Ae ou te le i alu ese ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, sa matou taumafai lava ia matou sa i le Kapeneta ma Toelupe, Mulipola ma Leota e faatu le tatou oloa auina atu i fafo, tatou Export Authority. Aisea? E naunau ina ia mafai ona ave i fafo tou maukeni, tou soko, tou isalaelu, tou kukama, tou tamato. Ave i fea? Tutuila lea na o le afa itula. A o le tupe Amerika. Lea ua uma ona faatulaga le tatou Matagaluega lena. O le taimi tatou te taunuu ai i totonu, o le taimi foi lena e faasolo ai feutagaiga. Ua uma ona fai matou talanoaga ma le Amepasa Amerika, Amepasa Niu Sila, Amepasa Ausetalia. Ia faapena foi e faatini le tatou feiloaiga nei ma Samoa atoa i Tutuila. O le matou ooga la i Tutuila, la ua talosaga le avanoa e feiloai ma le Kovana Sili a Tutuila, ma le Peresetene o le Senate, ma le Fofoga Fetalai o le Maota, matou te o e tautino i ai, e manaomia le tatou tutu faatasi aua tatou mea ia e lau atu. Tatou meamata, tatou i'a, fua o fualaau aina, fua o fualaau taumafa mata. Leaga foi o le lilifa lea o fua ave i fafo i le taimi lenei, tatou meaaano. 50 miliona lea ua faaagaaga e o i ai foi le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva e fai talosaga i le mea lea. Faafaigofie. Fai le auala sa tatou masani ai i aso ia na ona alu atu lava o le toeaina to lana 100,000 tiapula sau alu i le Development Bank omai tilotilo o le guarantee lava lena o le loan. A fai mai talo ia na aumai le kava le loan ae ave au mea faasili. Ou te le iloa pe i ai se isi o outou e manatua, sa tou iloa, sa i ai pikiapu stout i aso ia e tusi ai le 5%. O meaalofa sa fai i na vaitau. Sa mafai ona oka taavale fou a le aufaifaatoaga. A o le taimi lenei, ua alu alu lava le tatou development bank ua le toe development bank, ua commercial bank. 50 miliona, o lea o le a toe ave i le development bank, aua mea ia. O i ai le aufaimeataulima, tagata o lo o taumafai e ave ia oloa ma auina tatou suauu popo, mea tautali, mea uma. Na e tou te silafia, 50 miliona ua faaagaaga mo le mea lena. 100 miliona i le 5 tausaga, tai 20 miliona i le tausaga, e ave i tagata e manao e fai a latou atinae o pisinisi fou, turisi. O lona uiga, silasila, ou te iloa nei i le tatou nuu e tele foi talatuu. Ae lelei le tou gataifale i mea o fai turisi, ae tele a tatou vai taele i gatai. O mea na aumai le au papalagi mai fafo e fai mai fia afe. Natural resources, what we have. Tapena faalelei. Fai faalelei fale taele, fai fale sui. Tapena mea uma. Aua o lea ou te vaai o le tatou itumalo le isi itumalo e maketi loaloa tafaala. O ai na maua ni ana fale tapoleni ma ni ana nofoa ma ni ana laulau i tufagamea ia na fai nei? Sa maua. Se i sii i luga lima o tagata na maua faleie, laulau, nofoa, fagaau. E leai se mea na maua lau Afioga. Ia. O ai na maua ni mailei puaa? Ah. Talofa e. Ia onosai. Onosai. Ae ou te le i alu ese sa okaina tagata uma ia e fai a latou stall mai Vaiusu e tau i le malae vaalele, pe se 200+ tagata. Na ou faatonuina ai le ofisa e oka uma faleie o laulau ma nofoa e sui ai nai a tou faleie tatoso ia e faifai solo i luma. Na ala ona ou fesili atu, ou te le i vaai se faleie fou e tasi o tu i luma o tou mataala. Te le i vaai se mea tasi, ae ova atu ma le 200+ mea na tufa. Te le iloa la po o fea o tufa i ai. O tuaiga mea la na, e le maua ai se tatou lelei. Leaga la e tufa mo se tau i ai. A o le vaaiga na ta manatu i ai, fai faalelei le mea e te alu atu e display ai au mea i luga o le auala, faatu le la, vaai le laulau, le nofoa ma kula, fagaau ma mea e fui ai mea, ia onosai. Ou te iloa foi lea na tufatufa mai mailei puaa, tofu lava le itumalo ma mailei puaa. Ou te le iloa po o le a le faigata o le taimi lenei mo puaa tuaoloa i le taimi lenei i le tatou atunuu. E ala ona tele puaa, ua le toe fai ni tou fagaga puaa. Ae onosai, onosai ou te iloa mea uma na e agai i ai le tatou faamoemoe. 30 miliona ua faaagaaga mo taaloga. E iloa o le tatou atunuu, e tele foi tama fanau o le tatou itumalo. A le lelei le penitala, ia ua oso loa i luga o le malae. Aua o sauvao ia na o polo laau lava mea na taalo ai i aso ia, e le i pai lava ia se polo lakapi moi. Ae atinae alo ma fanau o le tatou atunuu. Na e tou te vaai, o le taaloga a Samoa, siisiga mea mamafa, fusu, lakapi, toa Samoa ma le manu Samoa. Ua a nei le tatou manu? Ia, na outou vaai ua matua pei lava o se manu. Ae o le au e pele ia tatou, na e tou te silafia. Ui o lea, se i matou atu i totonu kukuli uma le au polokiki la i totonu o le manu. Ae vifo le au e fai e tagata e loka alo. Ia la ua o ave le au ave vai i aso ia o tapiki le au ae Pau lava le au lea e lelei i le taimi lenei o le tatou Toa Samoa lea na lea na pine siliva i le tauvaga, a ua tau mimita mulimuli na lea na pine auro. A o tatou e pine auro. Tatou Tamafusu, ia na tou silafia. Foi mai tama a Samoa i le mea e gata ai mea. Na i ai le alii o Laauli Joseph Parker, Tai o Petaia. Pakipaki mai mo le tamaitiiti Aana. Ia. Ia. Tama o David Tua, tou silasila i ai. David Fanta, e matautia. Laauli le Malietoa mai Sasina. Tou silafia, ua afio lou tama e tui mea faipele ae taitai au le maea. Ae alu atu lou tina uu lou lima tosotoso mai fafo i i. E leai lava ma se isi o matou o fusu. A o au la ia, ou te le fusu i le maea, ou te fusu i lou mafaufau. Na ala ona ou fai atua le mataupu lenei, ona o tatou, e tatou te iloa uma lava le aunau o tatou tama fanau. Tulaga tau taaloga, 30 miliona o lea ua faaagaaga mo le tatou faamoemoe. O le mea mulimuli, mea mulimuli le tatou vaalele. Tatou vaalele foi lea na tele ai lava le vevesi. Tatou te manatua ai nai o tatou aiga lea i fafo. Tele le fia omai, ia ae leai ni vaalele e omai ai. O le faiga fou lea o le a fai le tatou vaalele, share uma tatou i le tatou vaalele. Lea o le a fai le faiga e share, so o se Samoa i le lalolagi atoa e fia fai sona share i le vaalele, fai. Tatala le avanoa i le atunuu atoa. Samoa uma nei, a faapea e 200,000 tatou lea i inei ae 100,000 tatou e mafai ona maua le tai $500, tatou amata i ina. E 500,000 Samoa la i atunuu mamao. E leai se Samoa o i fafo na te le manao e fai sana $500 e aumai e fesoasoani e fau ai le tatou vaalele lea. Ona le toe i ai loa lea o ni aitalafu lea e tau totogi, ae fai faalelei. E aua ne i tatou toe foi i le mea lea o le gau i luga o le isi gau, ia ma le kologagau. E taua le vaalele. Aisea? O lea ua tatou mataitu, o le turisi e taulia uma ai lava outou mea na e faatau, po o outou meataulima, po o le tulaga o fualaau aina, fualaau taumafa mata. A tumu turisi i hotel, na isi o outou na e sapalaia hotels, na isi o outou na e sapalaia le falemai, sapalaia. A tumu tagata fou e omai mai fafo, o le tele foi lena o le tou seleni e maua e ala i fua o fualaau aina ma fualaau taumafa mata. E le sese le tala. O lona uiga, tatau ona tatou toe onosai i le tatou vaalele ae fai faalelei. O le faatuatuaga na tatou tapena ai mo nai o tatou aiga uma i atunuu mamao, o le amanaia o le latou tautua. Mo le 20, 30 tausaga talu ai, sa tatou faalagolago ai i o tatou aiga la i atunuu mamao. Ma e leai se isi o outou e leai mai lau tala lea. O le pili o le vai, o le pili o le moli, o le faalavelave, o suegatupe o le lotu, o le hall o le ekalesia, o le tusigaigoa, o le faaulufalega, o le faaipoipoga. E tatou te valaau uma i a outou fanau la i fafo e fesoasoani mai. E tou te le iloa le tiga o le tagata la e usu 2, 3 galuega. Ae a? E le mafai ona aveesea e se isi le fatu lena, lea na saunoa i ai le Taitai o le sauniga. Po o fea o le lalolagi lenei e alu i ai so o se Samoa, susue lava le faamalama ma vaai mai. A o le mea la ua tupu, ia ua tatou faapeapea atu loa ma tatou. O si a mea Western Union, Samoa Money Transfer, MoneyGram, ma tatou ola faalagolago ai lava. Taimi la lenei, lea ua uma ona fai atu, 2 miliona. Sagai ae laia o ai o le tai. Liuliu le tofa a le tatou itumalo e le tau fai atu. Na ua i ina le tulaga i le mea pito i sili na tulai ai le tulaga matagofie e tatou te ola atinae. E i ai au fusipau paupovi, faatau atu i inei i le tatou uluai seleselega. Se faamolemole o lea ou te suea le kamalii lea o le tatou nuu. Fea o i ai le toeaina lena? Apulu Sauvao Ioane, se i e tulai ifo. Tulai mai luga se i silasila atu le Apulu. Taitaifono. Apulu, susu mai. Na ou faataua aumaga fusi paupovi ia Apulu. Lea. Mai se tatou patipati tele. Apulu e alofa, soso mai, soso mai i talagi o le tamaitai lea e faaloloa na ao. Alofagia e le Atua le tatou faamoemoe, lea ua ou tau atua vaegatupe e maua ai le fesoasoani aua le atinae lea. Leaga o lea e palu i lima le tatou faamoemoe i le taimi lenei. Ou te le iloa po o fea se isi mea o le lalolagi e maua ai le fusi paupau povi lea a tatou. A ua matuai uma au o e omai mai fafo ma ou faameaalofa i ai fusipau ia. Ma lea ou te manao e oka aku ni au fusipau se 40. Pe a faapea e le faataua, ou te le o faataua Apulu fusipau ia. A mafai na tusi ai lou igoa i luga tusi, ae ave e fai meaalofa. O le tasi lenei e tatou oloa e pito i sili na o Samoa. Ou te le i vaai faatasi i se isi lava mea o le lalolagi o savalivali atu. A ia e tago la e fua i lou manava le tele o le fusipau. Ia po o le a le ituaiga size e fetaui e fetaui. Lea ua i ai le tatou vaegatupe $50 miliona e atinae ai oloa gaosi mo le auina atu i fafo. Ae oka se ta 40 fusipau la e i ai nai tagata mai fafo la na manaomia. E i ai faaipoipoga tetele a lou aiga sa fai na ave uma ai fusipau na sulufua uma i i o le aualii. O se mea piga ese le matagofie. Faafetai Apulu. Ae faataugofie mai ta fusipau. E lua, tolu, tolu tatou tofi faaopoopo mo Tumua nei. Silafia, ia, o Faleata ma Vaimauga, ua tumu i tagata Savaii la e nonofo uma ai. Ae le o ni tagata o eleele ia ma nuu mavae ia. E mafai la ona palota, ae le mafai ona o e tauva i le palota. Ua fai le fuafuaga o le a fai nofoa tu taulaga lea foi sa i muamua. E o la i ai, tulou lava, nai tagata ia ua nonofo i Apia ma faatau o latou fanua. E le o ni tagata o nuu mavae ia e i ai Faleata 1 i le Faleata 4, ma Vaimauga 1 i le Vaimauga 4. E o la i i e fai ai le latou faiganuu faa-Samoa i ina. E pule ai lea o latou, filifili le latou tofi, ma fai ai mea uma ma atinae ai o latou aiga. I latou, ua omai ai i Apia, ma le toe fia agai i Savaii. A o e o lo o omai e aooga ma faafaigaluega e nonofo ai. E lua la nofoa o nofoa tu taulaga, ma le nofoa e tasi i Aiga i le Tai. O Savaii, e lua nofoa fou e faatu pe a tatou tulai mai. O le nofoa o le itumalo o Faasaleleaga Nu.3, e lua ai nofoa, e ese ai le nofoa e ave mo Mataniu Feagaimaleata, ese le nofoa e ave mo Safotulafai, ona o se tasi foi o pule o le motu. O fuafuaga ma mea ia, sa taupule faapea e tatau ona pasi le nofoaiga lenei. Peitai, ia, ua tupu le faalavelave, ia ua le mafai ona faataunuu. Ma le mea mulimuli, ia, o le palota mai o nai o tatou tagata lea i atunuu mamao. Aumai se tatou patipati tele mo le amanaia o nai o tatou aiga uma i atunuu mamao. O le latou sao taua mo le atunuu i nei tausaga e fia. Ua tatou nonofo i Niu Sila, ua avea Niu Sila mo tatou atunuu. Tatou nonofo i Ausetalia, ua avea foi Ausetalia mo tatou atunuu. Tatou nonofo i Amerika, ua avea foi Amerika mo tatou atunuu. Amerika Samoa, faapena foi. Hawaii, Ae aua ne i galo, e i ai lava le aso e toe foi ai le manu i le mea na sau ai. E lele lava le toloa ae foi lava, e foi mai lava i inei. Na ua outou vaai e i ai matua ua leva ona o, tala loa le penisione, vina le fanau, fau lou fale i Samoa, ae ou toe foi mai. Le au tupu. E le mafai la ona tatou tuua faapoevaga nai o tatou tagata nei. Tau lava ona i ai le tatou amanaia ma le tatou faaaloalogia. Aumai se tatou potopoto tele. Talotalo, talotalo mai le camera lea. Talotalo mo nai tatou tagata uma la e maimoa mai fafo. Tama fanau uma a Faleasiu. Talotalo i ai ma faafetai i ai i tupe uma na e toe aisi foi taeao i ai. Ia, e le tau fai atu. Toa manumanu o le All Blacks lautou tama fanau failangi le folauga nga vaaiga tuigamala silasila i ai. Le mafai ona galo. Sa alu lava ma, na alu lava ma ave le suafa Tuigamala. Le lalolagi atoa ma lana tuligasia ma lana faalauiloa, e le mafai e tupe ona faatau. O fea? O Faleasiu. Ia na te i lava lea ua e fia kama lakapi atu ai ma oe ia e te le i taalo i lou olaga atoa. O le a outou silasila i le auvaa lea ua filifilia mo le faiga palota i le 2029. Aumai lau faamanuia, ia ma aumai lau tatalo leoleoa ina ia manuia faiva o i latou nei. Latou uma nei ou te manao ia outou loa uma. A outou silasila i se tagata e le tau ai la outou vaai, ona tau mai lea i le aso e fai nei lava le faaiuga pe a. Ae usi le maimoa ma le silasila, le paia ma le mamalu maualuga lea o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lea ua matou omai i nei i Vaifoa tatou feiloai ma aumai la outou faamanuia. Sauia! Faatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua, Faletasala, Talitau, Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele, Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Towers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Mena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Apa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva le itumalo Sagaga 4. Patipati mai. Tele Pasi Poloa. Patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana. Patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Faatasi outou aao, tatou faafeiloai Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofala. Patipati mai. Faatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeloma. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, ua faatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame. Patipati mai. Fatia! Tatou faafeiloai le itumalo o Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo o Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela. Patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi. Masina Lupe Ifi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua. Anapu Sevetei Fuimaono. Tufatasi o tou aao tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2. Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu. Tu Anasii Leota. Patipati mai. Alu! Patipati mai mo le sui Falealili muamua. Toelupe Maui Autele Pou Onesemo. Patipati mai. Faatasi o tou aao tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Patipati mai. Tufatasi o tou aao tatou faafeiloai le itumalo Lefaga. Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Alo, alo! Patia! Tufatasi o tou aao tatou faafeiloai. Le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Tufatasi o tou aao tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Taua Edmund Taufua. Tatou faafeiloai le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patia! Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tufatasi o tou aao tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Alu, alu, pati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo le iu Ioane Lamos Kelesio. Tufatasi o tou aao faafeiloai i le itumalo Vaimauga muamua, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu. Alu, alu, le lauma. Patipati mai. Ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonu Fuamoli Amituanai Misi, patipati mai. Ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga Samoa 2025. Pati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Olaipola Taeu Masefau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Alu, alu! Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Patia! Faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Alu, alu! Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga Nu.5, Hui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letuuga Pasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.1, Lavea Laulaua Kolasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga Nu.2, Poisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano Nu.1, Patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Alu, alu! Fai mai, fai mai le lauma! Faafeiloai sui tauva itumalo Vaisigano Nu.2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu. Patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taitu Abe Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tulafono David Hunter. Alu, alu! Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Tofene. Patipati mai itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao. Alu, alu, alu le lauma! Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Paolatane Ponifasio Vasa. Patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasau. Sivi Setu. Alu! Alu! Patipati mai, faafegai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai i le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa, Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. O le mea lea ua tupu, o le matuai toatele lava o outou i Savaii lea i nei. A outou nonofo i inei, fai lelei tou amio. Ioe, o lea la ua fai a tama pa ma sau vave faaletonu loa, ou sau ma le vaa e toe lau mai atu outou i Savaii. I se vai ua leoleoa uma le mea ia outou. Ia, malo. Salafai lava ia o le motu, motu saili malo. Ioe. Ia lava le mea e alo ai le vaa o Salafai, e alo lava o atu ua o atu ai lava ma o ai lava. Ia mai tatou patipati tele. Aana Alofi Nu.1, o le auvaa lena. O foliga foi na o le auvaa na tatou o i le 2021. O le a la upu na fai? Matou te le faailoga tagata. Po o le a le tamaliiaga, po o le a le tomai e sau ma le tagata, na oo lava le faifaatoaga, oo le ave pasi, oo le ave loli, oo le faitoga kapisi, oo le mea e le i ai se isi na tuua. A o le a le mea na oo i ai? Na malo le tatou faigamalo. Ona o le a? O lena sa outou faalogo i ai. Se le iloa e le FAST fai ni faigamalo. E valea. Ia, e valea e le valea tele. Na tatou o atu lava tauave le Malo. Le nofoaiga lea ua sau nei, fai ma viiga o le Atua. Ou te le faaviivii po ou te a. Le meaalofa a le Atua o lo o foai, o lo o i inei tagata maualuluga o latou aoaoga. Fomai, o loia, o mea eseese, o lea ua i inei. Tofiga o e sa faigaluega muamua i le Malo, tofiga maualuluga sa i ai ma atunuu i fafo, ua omai e faamaopoopo. Aisea? Ua latou talitonuina le aufaipopo. O le lagona, pei ona saunoa le tama faaleagaga, o le alofa, e leai se tuaoi pe afai e moni, moni le alofa. Ia, e le o tuua la tatou au qualification na, o le a i ai le tatou aufaifaiva. O ai ma le tatou falai panikeke. Na i ai uma ma le tatou au kuka eseese. Ioe. E leai se isi e vale i luma o le Atua. Tofu lava le tagata ma lana maea e toso. E leai se isi e le aoga. O le savaliga, pau lava le mea ia i ai lou degree o le faamaoni. Uma loa. E leai se isi mea, se isi tikeri e sili atu ma lena. Ae na o le tele o le aufai tikeri a la e kumu ai tafaigata. Tatou aiga, tuufaatasi outou aao. O le a avatu le avanoa lenei i le tatou afioga i le sui usufono. Fetalai, aua ne i galo le mea lenei ina ua vevesi le faigamalo. Aveese au, aveese Mulipola, aveese Leotalaki, aveese Toelupe, matou ma le Kapeneta, faamalolo uma Minisita Lagolago, fao taavale, leai ni totogi, e le i alu ese Fesolai. Aua ne i galo, e le i alu ese Fesolai ma le taula. Lea e matou te i le taimi nei e oo mai ai i le aso. Fesolai, ia sau ia. Na ou sau ma aumai lau lola lea. O toe a oe le tagata e le i avatua le lola. Ua e le toe popole i se lola. Ale. Toe a oe le tagata ua ou fiu e faatali mai aumai lau lola. E le ua ou sau lelei momoli aloaia mai lau lola i lou lima. A lea ua ou sau nei, you need no role again. Fesolai, sau ia. Sau ia oe le uso, sau e fai sau upu ma sau tala e faigata le tapuaiga a le tatou itumalo, mai se tatou patipati tele. Faafetai i lau Afioga Laaulialemalietoa ma le Vaega Faaupufai mo lou avanoa i lenei vaega o le afiafi. Ou te faafeiloai atu i le paia maualuga o lou itumalo, Aana Alofi Nu.1. I le paia maualuga le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou afioaga, faatalofa atu paia maualuga i le aufaigaluega. Paia maualuga o le tatou nuu, Tapaau ma Aiga, Aiga o Satuala, Aiga o Mavaega, Aiga Taulagi, Tama le Aitu ma le Maugafa, ma alo o Tuiaana Tamalagi, le mamalu i le Faletolu ma Foifale, ma le mamalu ia Faleasiu ma Aana Alofi Nu.1. Ou te faatalofa foi i le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ma le mamalu o le Laulau, aemaise tupu ma tamalii o le Vaega Faaupufai o le FAST. Faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. O paia ma sa ma faiga o le tatou nuu, e le toe oo i ai se tala a le tou auauna i lenei afiafi. O lea ua uma fetalai toeaiina i le taeao, ia aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te manatu foi i lenei vaega o le afiafi, e le umi sau tala. O lea ua saunoa le Afioga i le Taitaifono, Laaulialemalietoa, ia, o se leo foi lena o Fesolai i lenei aso. Ae se i avatu le fesili. Faleasiu, o ai le tama o le au faatuatua? Faleasiu, o ai le tama o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? Faafetai. Faafetai. E tele le aufaigaluega totofi a le Atua ua malamalama i le galuega talai a Iesu Keriso. Na faapupula ai e le Alii le autauaso, faasavavali e pipili. Faamalolo e mai suka. Koa lo loko, ko le loko. Le aso lenei, ua ou vaai tagata mamai i totonu o lou itumalo. Le au pipili ma le au mamai. Aisea mo ua outou omai ai? fia faalogologo i se saunoaga a le Afioga i le Laaulialemalietoa ma le Vaega Faaupufai e momoli mai le tala fiafia i penisione a le au matutua, o tupe a le au mamai, o tupe a le au pipili, o tupe a le au tauaso. Lea ua outou faafofoga i ai i le aso. E le pepelo la mea ia. Le ala lena na malaga mai ai le Afioga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai, se i tilotilo i ai le au tauaso, se i tago i ai, se i faalogo i ai i le mea moni ma le amiotonu mai le Atua. Ou te le faaviivii i le tatou Vaega Faaupufai. A o le ala o le feau lea na aumai e le Atua e saili le amiotonu, le faamasinoga tonu a le Atua. Ua le iloa le mea ua tupu. Ua lagona le leo rama le atunuu. Le ala lena na afio mai ai le Vaega Faaupufai se i momoli mai le tala fiafia lea. E le o se tala faanoanoa, e le pupula ai ni tauaso, ae faalogo i le tala fiafia le faaopoopoina aua lo outou penisione mamai. Mea lea, viia le Atua. Faapena se lagona i le aufaigaluega a le tatou nuu. Lou nuu e, e leai sau tala. Ua uma ona ou... Ua outou le silasila i ata ia na taumafai e faaali nei. Galuega mai lava i le amataga seia oo mai i le taimi nei, ua outou le silasila i ai. A ua avea galuega, ae afai tou te fia silasila, o le a tuu mai i luga i le mea lea. Mea sa fai 2021. Mea ia. O mea uma na faaaoga seia oo mai i le aso, lou nuu e, fai mai le tala a le Afioga i le Taitai, Laaulialemalietoa, Fesolai e onosai. O le aso, na taunuu mai ai le tusi ia Fesolai, Fesolai, aua e te toe talaina se tupe o le miliona. Pule Fesolai i lona loto. Talia le fautuaga ua aumai. Ou te le toe faataumatatao i e o lo o faifai mai. Ae viia le Atua ma faamagalo ia latou. Lou nuu e, e le toe fesiligia le tofa. O lena e i ina le pule, o lena e i ina le tofa. Paia i le aufaigaluega. Pule le Atua i le tofiga ma la outou lagolago. O lau tala foi lea na fai i le tausaga lea. Pule le Atua ia au. Aumai ou te malo, tatou te feiloai i le aufaigaluega. Ae aumai ou te faiaina, toe feiloai i le aufaigaluega. Faapena le afiafi lenei. Le agaga fiafia, e momoli atu le agaga faafetai i lou itumalo, o le a se taumafaiga foi i la outou silasila i nei tulaga uma o le tatou mafutaga ma le faaaogaina o tupe o le tatou poloketi, ia na ua outou vaai i ai. 3 faleaoga ua au i ai le faasoa. Taimi nei ua oo mai auala ma mea uma lava ua oo i ai le faasoa. Lou nuu e, auala ia, la ua uma ona taoto le tupe faatino ai auala ia ma mea uma lava. I le auala lea e sau mai tua ia lau susuga Fua, lea la fai lou auala ma lou fai mai e te le palota ia te au. Ia, leai, mo tala e toe ai. Ia, o lea o le a tali le finagalo i o tatou le nuu lea, ova ma le 50 tausaga e le i oo i ai la e alu faapenei le tatou auala lea. O le masina nei po o le masina fou, ua e savali lelei e te le toe upu. Uma faatino, uma ona totogi tupe o auala i le loi muamua ma tauo, mea uma lava, la ua uma ona tapena. ou te faamalulu atu. Ma asu vai malu le paia o le aufaigaluega, aemaise le paia o le tatou nuu. O le a se tautua le auau a fesolai, o le a sau gaioiga, o le a sau upu, o le a sau tala, malilie faamagalo la outou auauna. A o le agaga maualuga, lou itumalo, ou te le toe oo lava i le vevesi lea e vevesi ai nei. Ou te faagalo ma ou faamagalo ia latou. Lea le fai mai le tala le upu o le tatalo, le Alii e, faamagalo mai ia te au. Ia e faamagalo foi ia te i latou ua fai au mo latou fili. Lou nuu, o se tala lea. Manuia tele le paia i le aufaigaluega. Maua la outou tofa faale-Atua. Ia utupupuina fulu o le segaula, aua le vaa ma le ipu ma la outou valaauina i totonu o le tatou afioaga. Paia i aiga, maua la outou tofa e to'a i ai le mamalu o le faletolu ma fuaifale. Manuia le paia maualuga o le tatou nuu i lenei vaega o le afiafi. Faletua ma tausi ma saoao ma tamaitai ma le malosi o le tatou nuu seia oo i alo ma fanau, ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i le Afioga i le Taitaifono, Laaulialemalietoa, maua sona finagalo matou te tua i ai i aso faapenei pe a louloua le tau. Agalelei le Atua i le Vaega Faaupufai, o sui faamaoni, o sui tutu ma sui totoa ia o le tatou Vaega, o le a tauina le taua i le masina fou. Tala le Patele, ia faatasi le Atua ma outou. Faafetai. Toe mai se tatou patipati tele. E i ai lava, e i ai lava upu e masani ona outou faafofoga i le Maota Fono i Tiafau, o le mea e fia faasao. E le o au o se tama o le aufatuatua. I oo foi i taeao faapea mai Tuilaepa ia Samoa, ia vaai i le mea la ua fai ai. Ua nofo ma faaigoa ia ia Aperamo. Ia, tatou itumalo, ua lava nei amoga o Teamoa i lenei taimi. A outou alolofa mai, ae faafetai le tou faaeaea. Ioe. Ave pea le, ave pea le tama o le faatoetoe ia Fesolai. Ma matou upu fai, tatou itumalo, faafetai, faafetai tele la outou faaaloalo i lenei vaega o le aso. O ai matou nei ua outou fai ai le taulaga pati mo matou. A ou faalogologo ma ou vaavaai ma fua la outou patipati oka, e tai miliona le pati e tasi. La outou pule lea. Aana Alofi Nu.1, sagai ane ai o le tai. Ae sa vaai ma fesili lava aisea lava le mea e mafua ai ona manuia Fesolai o le toatele o ana faifeau. Manatua le aso foi na tatou omai fai le tatou road show i le 2021 i le pule laa lea, outou silasila mai i le pule laa lea. Ua auleaga lona tino ua matogitogi uma. 5 tausaga o taamilo ia Samoa atoa. Ua auleaga lona tino ae matautia mea ua na faia. Sa ou tu ai ma folafola le anavatau ia Samoa atoa. A o le mea la na tupu, e folafola au ae taitai le isi Vaega Faaupufai. Ona i ai loa lea o le mea lena, ua folafola au ae le faataunuuina e le taitai isi mea na folafola. Faapea mai loa lea o tagata, a o Laauli foi ma ana folafolaga sa fai. Ou te faamalulu atu, o au na folafola ae le faia se faaiuga. taimi lenei, o lea ua aumai le faaaloalo a le Vaega Faaupufai, o au lea ua ou taitai. O a la upu lea ua ou tautala i le aso, Aana Alofi Nu.1, o le mea lena o le a fai. E le toe i ai se toe tuufesili pe fai pe le faia. A ua manatua lava le tagitalatala a Fesolai i luga i le aso lena, Faleasiu ta fia faipule a. Se i silasila la le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea ua aumai la outou faatuatuaga, tatou tatalo, fai faatasi i le Atua. O le matou malaga fuifuilua ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, lea tou te silasila mai. O ia o le pao o le Maota o le Palemene, na e tou te silafia. Ko pau nge se Fofoga Fetalai, talu ona faavae Samoa ua tu i luga, toe lava o le o lima le mea soo. Ua outou silasila i le faigata o le nofoaiga lenei. Taeao o le a matou savali e resitala le Vaega Faaupufai, sa saili se tootoo o Leulumoega. Sa ou faatali po o ai se tootoo o Leulumoega e faaatoa ai le resitalaina o le pati. Ae ou vaai atu loa, ua savavali atu tama a Paa ma Fesolai. E o atu e ese la ofu. Na faaofu ai lava i le taimi lena Fesolai ma tama a Paa i toniga a le FAST, ma matou o ai loa resitala loa ma le Vaega Faaupufai. Atoa uma i ai pou e 11 o le atunuu. Ono Pule, Fa Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O latou na na mafua na tu ai le Vaega Faaupufai. O Fesolai ma tama a Paa lea. O lona uiga, Faleasiu, o outou o suli moni ma suli faavae o le tatou aiga. O le ala lena o le faigofie e omai. O le omai ona o lea e omai i le tatou aiga. E le tau fai atua tatou faiā, aiga o Mavaega i ina, aiga o Mavaega i inei, Satuala i ina, Faalagilagi i ina, tatou fesootaiga ma tatou gafa e feuluai. O le gafa o le Tuiaana ua oo. Faapea lea o sa matou tala, paia le aufaigaluega totofi a le Atua, faafetai. Paia i aiga ma tapaau, faafetai. Faleupoluga, ia, Sauvao, faafetai o lena e te lalelei lava. Faafetai i lou tautua aemaise le faamaopoopoina. Faaiu sa matou tala, o lo o matou omai ma nai o matou taitoalua, ia, ma nai o matou faletua, ma matou masiofo. Te tulai mai luga le mafutaga a tinā, Mom, can you please stand up, all of you? O tinā nei o le mafutaga a tinā o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le latou tiute ia o le faamaopoopo. Vaai ifo laau a le toeaina, auli le fusiua, vaai le pelau e po ua sao. Ia fagafaga ane i, valivali ane i, futifuti ane i. Faafetai tinā, o le ala manuia lea o matou faiva. Na outou silafia, so o se galuega e tatau ona i ai le tinā o le galuega. E tua i ai le vaivai o toeaiina. Ma omai foi e vaivai faalelei matou. Ioe, e i ai foi isi taimi e o ata ma o teine. Aumai se tatou patupatu tele, paia ma le mamalu o le tatou aofia i lenei aso, faaiu sa matou tala. O se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia malu ave i fale lo outou finagalo. Se upu ua laavale, pe sopoutu sa matou tala, faamagalo le savaliga a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae tatou te ositaulaga faatasi mo le faamoemoe o le atunuu i le aso 29 o le masina fou. Tatou tatalo ina ia aumai pea le filemu o le Atua, taitai ai le faiga filifiliga a Samoa. Ia aua ne i manumalo le alii o le lalolagi ma ana aiga auupega ma ana meleaga o lo o taumafai ina ia vevesi o tatou aiga ma mea uma mo tatou. Ae tatou sisi pea le fua o le manumalo Keriso ina ia manuia Samoa. Soifua ma ia manuia. Fale alele o mai. Patia! E ua ave tala o le Malo, ua leai se manu e toe Patia! Hei hei! Tai. Ia se i toe aumaia se patipati tele lena mo le saunoaga a le Taitaifono po o le Susuga i le Taitai, le Susuga ia Laaulialemalietoa, ia e tusa ai foi ma lenei afiafi, ia i le momoli atuga o le feau e pei ona mafua ai le omai o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, Savao, le paia o le Faletolu faapea aiga, lea ou te manatu o lou finagalo e le tuua faapoevaga le tatou mafutaga. Ia e manatu foi i tu ma aga, ia o lou avanoa lea. Lo outou avanoa lea, ia le Faletolu faapea le paia o aiga, ia ae se i o matou tapuai atu, ia ona fai lea o sa matou tala taumulimuli aua le aso, ia ma lo tatou faamoemoe. Ia alo ia i ou faiva. O le ao pepetele le faamutagi na usu atu le teine sapi o Amoa i Puapua, ona i ai lea o Galumalemana Toomata Sio. Usu laia o Toomata Galumalemana Sio ia le Valasi le alo o Asiata, ona i ai lea o au le tautala. Tau faigata tele mo tautala leaga e te fetalai mai Asiata. Ia le mea na mo fai atu ai agalelei la, faafoi kau. A ua ou fia talanoa ua oo i le siui o le tatou aso. Se i so se faleupolu a. E tolu mea e moe ai le tofa. E moe i lona aiga, moe i lona nuu, moe mafaufau i lona atunuu. Ae se i fai mo tau tilotilo o le autafa le la, e fua i ai le umi ma le puapua o lau tala. O lea ua fagaelupe le la i lona nofoaga ua sili mea le seuga. Ua tautau foi upega a le tautai ua sili tiniula le vaimoea o le faaifogasega. I le tanoa faalele ma le saunoaga i le Afioga i le Taitaifono, ia faamagalo mai lau upu lea, lau Afioga i le Palemia. O le Palemia fou o le tatou Malo, e le sese le tala lea. Ua oo lava le faasologa a le Taitai o le Malo i Savaii, ma ua tatau. Leaga o tagata uma le nofo i Tumua nei, o Savaii uma. Na toala faaautama mai manava o Savaii. Lau Afioga i le Laauli o le Malietoa, na o le pau lava lea o nai mea se i tau fai atu ai sau tala laitiiti. E tolu mea e itagia ai tele le mo le tagata. O le mea muamua, a e maua ni mea, e ita le tagata mativa. O le lona lua, a e faamaoni se mea, e ita tagata le faamaoni. O upu lava na e fai, aua le o i ai leaga e fia faamaoni o lena tama. Leai e te le fia faamaoni, o lou faamaoni. A e poto foi, e ita le tagata valea tulou. Aua le o i ai leaga o le fia poto ia o le tama lena. Leai e le fia poto, o lou atamai e fai Samoa. O le tofa na sasaa mai le lagi, pau lava oe e pei o le tala a le Tusi Paia ia Ieremia, e te fanau mai ma le manava o lou tina. Ae sau lava laia e tautua le atunuu. O lou valaauga Laauli, talofa e, tele o le mau mea la e gasu mai luga, e folo lava le manava. Ua ta fia alu atu i luga ae manumanu i lau Afioga. E oo loa le fua leaga ua uma ona e saunoa mai i le atunuu. Ia outou alolofa ia ita e a outou e fai pisa, ae amo e au tiga. Lea la ua folo tiga, e i ai le igoa ipu o le tamaloa o le nuu lenei, o Foloi Folototo. O le a folo lava tiga e fai mai ia te oe. Faatoa matou tau fetuli ai i luga, pe a uma le mea i le afiafi o le aso Lua o le palota o le aso 29. E manumalo loa le tatou vaega, ae vaavaai lea i upu la o le a oo i luga. E le toe i ai lava ma se isi e oa i pasika ma palau ua taufetuli i luga o le ea. E fai ma le loto, leaga ua manuia. Faafetai tele lau Afioga i le Laauli a le Malietoa. Malo toa, malo onosai, malo le lavapapale, folo tiga, folo tiga e fai mai. E mulimuli ane na tiga, faapale oe le Alii. Pau lava o lou valaauga, ke alofa ia Samoa. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palikele, Lio Taeu Masepau, malo toa i lau Afioga mo le taitaiga o le Palemene. Talofa e, leaga e tausolomua i tupu o le atunuu le sasa e tagata. Folo, leaga o le Papalii. Leaga na taunuu mai ai le lotu, taunuu mai i ou aao. Aua le tausiga a Mago ma Nuasiuafanua, ia, ma le mamalu o le tatou afioaga i Sapalii. Malo lava i lau Afioga le onosai. Ia, ae toe tulai mai, aua e te toe alu i le Fofoga Fetalai. Tofi atu nei i Faleasiu lou tofiga. Faafetai tele lava, ua le sau si au uo, Laauli e te silafia, o lau uo pele lou fatu ua vui Masingamua Sione. O lea sa ma taufetuli i le 8 masina i Salafai, tau faatu mai le tatou Vaega Faaupufai. Ma le isi tagata la ua alu ese atu, gata igoa ia Valelasi ea po o ai oe le igoa, ia o Valasi. Ua maimau lou taimi tele na ou fealuai ai i Savaii mo le tauavega o lena tagata. Ia soia ina ua pau. Tiai ai, aua ne i toe manatua e se isi lena tagata e le se tagata lelei. Pau lava le mea sili ma taua, ia fai loto maualalo le tatou faiga palota. Sui mamalu uma lava o le tatou vaega, ae i lo le vaai a le nuu lenei, sole e leai lava se toa, ua tusa uma lava outou, toa uma sole. O toa uma, ta te iloa lava le savali, o le tu mai, o le pupula mai ia, o le pupula a le toa. Ia, mea lea, figau, figau malosi. Faafetai ua toe tapena si ou uso ia Vaaoao. Ia, uso Vaaoao, faamagalo mea na ta vevesi ai i lena taimi i le tau faatuga o le tatou pati. Ioe, ta faiva alofilima leaga o le faiva lena sa Saleaula ma Leulumoega. Vevesi ai i luma o le atunuu, ae matua le oo. E te malo, o lea ua ou vavalo e te malo. E oti mai i ina le Sui Palemia leaga o la e lua gutu vaeatu le tatou mafutaga i lenei aso. E le tele sau tala, na ona faamanuia atu mo outou. Faamanuia le Atua i lo outou tulai mai. Ou te le i manao lava e popogi le aso lenei po o le aso ananafi. Tou pogia i le ala. Leaga e i ai le upu o le pese, le isi pese tiamaa, e le iloa po o fea mea e sau ai le fili. O le fili e sau i le pogisa. Ia afaina le tatou aiga leaga o lea e lamatia tatou. Aua tele lava o le fili ma le tiapolo lea e lama ai tatou. Ae mataitu lelei, o lo o faatonufolau pea le Atua i lo tatou aiga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, e i ai le taofi, ua e le o ni kemipeni ia mea, mo le va fealoaloai. Tele va, va fealoaloai, va tapuia, va nonofo, va lelei. Mea uma lava na e alu i luga o le Tulafono, o le faaleaganuu ma le faakerisiano. O le mea lea lau Afioga i le Laauli o le Malietoa, ia, e i ai le manatu, e tau lava se mea e iloga ai. E solia le laueleele, leaga o oe foi o le Faleasiu, a ta o i Falelatai, o oe o le agae, o au o le agae. A ta omai i Faleasiu, o oe o le fesolai. Ia, o le faatamalii lea ua taumafai ai ia o lau Afioga i le tatou Taitai fou, lau Afioga i le Laauli. La e tuu mai. Faafetai lava i le teine le la, ua alu ese ma le atinuu. A le mea te akai vaoa. Ua atamai, ua poto. Ia, anang suka suka. Mai le faaaloalo. Sau, sau. Ia, o le sua ka le sua lea. O povi o le va matua, ua uma ona paiga e alii papalagi. Ia, o le koga lea ua fekai ai, faaaloalo i lau Afioga i le Taitai. Ia, o lau tofa lea. Saui. Faamalie atu. Leaga e, o kenge nei o kenge o le faatoaga. O le kukama, o le tamako, o le pi, ia. E le faapea ni uume ni kukama. E faigata ona ou taua le mea lea o le faaoso, leaga a faaoso e fa taavale e ave ai. Ae faapea atu ia se tala, ae tala aao i le ala, ma e afio i le Maota o Samoa, o le Maota o le atunuu, o lau taitai lea. So, alu. Pau la lea o le mea e maua i nei Laauli, tele le falepovi i gauta. Tautuana aumai se isi 2 miliona e fai e faatele ai le pisinisi lea o le a fai. Ia ma lou pasese lenei o le a molimoli atu. O le a ou le auaua le lavelave o le mamalu maualuga o le tatou aiga. E tasi lava le igoa ua tau ai tatou, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le aiga lea o le Atua. Leaga a ou auaua loa, ia ona fai pea lea ua fai mea faapito sauvao ma fesola'i ma le aiga. Faapea foi le Komiti ma le Fono Faavae. Ae tatou Vaega Faaupufai, ia o la outou faatamalii lea o le a fou mai. Fofoga Fetalai, mai luma. Sa fia fai lava sau tala i le Alataua lea na folafola Ava. Ae faafetai ua vave ona mou. O le nuu lenei e le aoa ai se tauloto a se isi. Ei, ua tou silasila mai i le nofoaga lea, o le nofoaga o lauga. Ia, faatamalii lea ua fou atu. Ma ua fou atu. Ia, o le sua talisua lenei. Ia, o le magu foi lea e tau e lau faifaatoaga o le efa. O le efa lena ua tuu a papalagi. E le i sau le pulu matau. O le ia lea ua fekai ai. Ko gagao o le magike alii ma le auafa keumau. Tatou Vaega Faaupufai, ia po o le tatou aiga i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o la outou tofa lea. Ia e faapena lava se tala. Talofa e, ne i te i ua aumai se faaoso ae avatu na o le lua ni pusa pisupo. O le taitai lea a le tatou aiga. pe a tala aao i le ala. Laauli, o le aofaiga o pusa pisupo, o le aofaiga faiga o povi e fasi. La ua faaputu mai le pau povi e ave e fai ai fusi pau povi. E leai lava se nuu numera tasi i le maketi ma le auala i mea tau faatoaga. Na o Faleasiu. O fale papalagi uma ia e tutu i le auala ma taavale, e fau mai totonu o faatoaga. Upu moni e le tau atu. Se i tu uma, tatou loa tatou savalivali i tua, e le o se faatoaga la i tua. Kapisi atu lava luma tau i tuaoi ma Tufulele. Ia, o la outou taitai lea, o fua o faatoaga a le nuu lenei. Na ma ia sivaga le lua e fusipi. Ia, o le kukama lea o lea na fai ai le saunoaga a Laauli. Kukama le la. Momoli atu, lea e feagai le tatou aiga ma le camp. Aoga tele i ai le fualaau. Aua ne i toe avea i ai ni meats. Aoga na le fualaau e maua ai le soifua maloloina. Ia, foi mai se tala, talofa e. Ia, o le tagi lava lea na toe tagi ai ma le i'a. Ioe, toe tagi lava lea na tagi ai ma le i'a mulimuli. Talofa e i si au tama o Kapuga. Ua toe manava e fia to mai lou manava se i toe fanau mai Kapuga e sui ai ona vae la ua ave. Ave i le atalii o le Tuimanua. O lo outou pasese lea. Ke atu ngai lu tatou aiga. Ia, o lena. Au laku ma leu. E lelei lava pe a o se ufi moi. E leaga pe a o oi se isi nei ufi. Ia, momoli atu loa ngā ufi talosia o lelei. Alo, alo lava faafetai, faafetai Sa Fuatino, faafetai Sa Pogipuao, faafetai Sa Lagi, faafetai Sa Kakia i Fogaega, faafetai Sa Osipua, faafetai mo la outou faaaloalo, po o le a lava se tele o tala, o outou auga faapae a le nuu lenei. O outou apae ma auli mai lava i le pu'e seia paia sa tomai. Silasila o tatou taitai. Ia, malo le galulue, toe faaopoopo atili aua ne i gaoi se isi ae tagi lava i lima le tatou tatou mafai. Aua ne i uma atu lenei mea ae sue mai ni kapisi a se isi ae mea ua oko. Ai faalelei tatou mea i uma atu nei mea ae pisa le tatou nuu. Ia, le mea sili faafetai o lo o saogalemu pea la outou tapenaga mo le aua ne i ai e tatou taitai i ni mea gaoi, ai mea mama. E se mea ke fai. Ia, a foi foi e goga se kala, faigaga mea. O lea ou te tilotilo, leaga na o matou lava taape loa tatou e le toe i ai se isi mea. O le e le tuua le fia fai mea lelei, leaga o lea e, o le auala lea, o le satuga matamata ma le suga maimoa a le atunuu. E le mafai ona maalo le iuofe lena. Feoai aiga, ma matau mai, ua i ai o latou suli ma koko o lo o malaga mai le tatou Vaega Faaupufai. Lau fetalaiga Ape, Leulumoega Sofala, leaga o oe o le Faleasiu. Lea le alatai atu le tofa i Suafa ia Fesolai Leulumoega foi, o lo o nofonofo i nei le itu o lo outou aiga. Ua le mafai ona nofonofo le itu o lou aiga, na e te malaga mai. Ae se i muamua se faaaloalo, leaga o lea e faigata e afio mai le Afioga i le Taitaifono, ia ona faauma atu lea o sau tala i lau tofa, leaga e faigata o oe o Ape na e moe manatunatu aua le gaoiga maiga o le tama i Safata. Ia lau Afioga i le Laauli o le Malietoa, faaaloalo lea Fesolaimoega ma suli uma o le aiga i Faleasiu. Ia, faapea foi ma Ausetalia ma Niusila, faailo atu i lenei vaega o le afiafi. O lau tofa lea. O lona sei lea e momoli atu ai ia le toga lea, $1,000. Lau Afioga i le Taitaifono. Ape, matou te matamata atu ai i luga o le faafetai ua e sisi le fua a Leulumoega. Fai oe ma fofoga o Leulumoega, leaga o upu o le tatou itumalo, o Leulumoega ma le Nofoato ma Aana sa eseese. Eseese uma sa o le tatou itumalo. A o oe aga e moe manatunatu. O lou uso la i o i Fasitooutai, o le alii o aiga, le ulua usoga. Ia fetalia po i o oulua na aumaia le tama pe leai. O lau teutusi lea na aao i ai Fesolaimoega ma le itu o lou aiga i nei, lea la momoli atu. E $500. E atu mai, ua lale atu mai tua. E atu mai tua. Ia, a malu i fale, e malu i fafo. Fesolai, o le itu lea o le tatou aiga, o le fesolai foi. E le o latalata le silasila a Fesolaimoega ma le itu a le aiga i lau tofa. O le faafetai i le Atua, pau nei o se faiga palota ua tatou faatasi ma Fesolaimoega. Ua aumai atoa lava lona aao, tuu atu ia te oe. Ma o le tala a Fesolaimoega, e manumalo Fesolai Tusi i le palota e le faiaina. Lona uiga, e te le alu masalosalo. O le lola na na aumaia, aua ne i toe siaki ni lola. Taatia i na mea, se i siaki pe a oo i lea tausaga. Ae o le faaaloalo lea ua aao i ai Fesolaimoega i lau tofa po o lau Afioga i le sui usufono. 500 Teutusi. Ia, upu faaiu o Sauvao, fai ai au ma fofoga o aiga, se faautautaga i pou o le Faletolu ma Fuaifale ma le nuu lenei. A o se tapuaiga i le aufaigaluega o faatui a le Faletolu ma Fuaifale, o le aufaigaluega o lo o tatalo i manuia ma manu, sau lava mai le aai seia tau o le tuasivi, aua se manuia mo Faleasiu. Ua faamalou mai le aufaigaluega ona ia faamanuia i le aso lenei. Ia, maua le tofa i a outou susuga i le au faalupega o le tatou nuu. E ui lava ina ave i le HRPP isi vaega o faifeau i le Tulafono, ua lau tatou Malo, o Malo faifeau. Lau Afioga i le Taitaifono, Fea le nuu? Oi? Oi le igoa o le sui? E faamolemole se i tulai mai i luga le sui faolioli mai Aleipata Itupa i Lalo. po o le afioga ia Vaokogo po o afio mai pe leai. Ia la lea la. Lau Afioga i le Taitaifono, o lea ua aumai le tusi mai fafo, ia aua ne i alu i le palota. O lea pela o le a avatu pea le tusi leaga e faa-Peretania e te lauina po o le a le faiga. O le faaaloalo lea i lau Afioga i le sui usufono, sui faaolioli. Ia, mai ia Paua ma lou aiga. Ia, o lau foi faamanuia mai, ia manuia lau faiga palota. Ia, o se matou upu lea, a outou faliu le ala lea, manatua le mavaega lea. O le tala lea na fai ia Eau Taulupoo ma lona aiga, omai loa e gao. E lua mea o le a fetagiai ma outou. O le ata uli ma le ata siga. A outou vaaia le ata uli, aua le seua, o le ata e fasia le pau e tau i le koko. Ae a outou vaai i le ata siga, seu o le ata o manuia, o le ata o manu. Lea la tou taliu i le ala. Le maatui ma le maatala o le maa faalave aao. O le a outou feagai ma faafitauli ia i le ala. Aua tou te seua le ata uli. Seu le ata siga, o lau tou faamanuiaga lena mai le Atua. O le saunoaga i lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, loma mai mo le tausaga fou, faafetai tele lau pule lea. Ua malie le loto i lau tanoa ma lau saunoaga, faamalamalama mea uma i totonu o le itumalo lenei. E le o gata i le fale lenei le saunoaga, lele atu i le vakeakea, faafofoga uma le nuu atoa, ua malie le loto, ua malie pake faakaloto i lau faaaloalo e ala i lau tanoa ma lau saunoaga Laauli. Faafetai tele le alofa i le atunuu, faafetai le alofa, faafetai le manatu, faafetai lou fai atunuu lelei. Faafetai foi le faaaloalo i le aufaigaluega lea, mai lava i le taeao. Suu alanuuu le nuu lenei, aemaise le aufaigaluega i lau faaaloalo maualuga. Leai se manuia i le faipule lena ma matou nei, tuuina atu i outou ao. Pau lava lea, a le agalelei o le Atua e faamanuia ai outou. Ese le Atua mala ma puapuaga e feagai ma outou. Taamilosaga o le a feagai ai ma lau Afioga ma le tatou Vaega Faaupufai, lea o le a tatou savavali faatasi i le vaiaso fou. Tatou femulimulitai, o lo o i ai le fili ma le tiapolo o lo o lama mai. Ia alofagia e le Atua e aveese. I le aso, ia agalelei le Alii i lau Afioga i le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai. Faamalulu atu, o le a se ava na ao i ai aiga ma le faletolu ma fuaifale, fai ma outou avaoso. Ia o le upu moni lava, upu e masani ai le atunuu, ia ua lumafale lava i le vasa, ua papa foi lao ma maota o aiga ma le nuu lenei. A ua taua, ia ua logo i logo lava le faafofoga a le tatou mafutaga i le siufofoga o le Alataua lea na, le Alataua laitiiti lea na folafolaga tatou ava. Faafetai tele le faaaloalo, faafetai le agalelei. Ia, o sa matou tala i lenei aso taumavae i lenei afiafi, mavae i mavaega a Alotupu, ia ova le tatou va, tofa manuia i na itu, soifua manuia le nuu nei, aiga ma le faletolu ma fuaifale, ma le aulagolago atoa lea, se aemaise tatou pati tele lava, o le aulagolago lea ua oo mai, e le gata ina lagolagoina fesolaai, ae lagolago le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa, ae ola sauvao. Ua faafetai, ua faafetai, ua mali mata e vaai, ua tasi la oe, ua tasi la oe i lou nei faamoemoe. Hei, hei! Faamalo le fetalai Sauvao. O lea e tau fou le vaa o le tamaloa sa Limuliaaga, pe alo i luma pe alo i tua. Aua foi ua mogi lava lau miki lea na ou miki ai a ou te le i sau i inei i Faleasiu. Na ou toe tuualalo foi lava i le matou Vaega Faaupufai, aua ou te talitonu lava, o Sauvao le aupepefiki lea o le a tulai mai. Le aso, ia o le a ou le toe oooo lava i tulaga aua le tatou va nonofo ai. Leaga o oe o le Asiata, o au o le Asiata. Ou te musu foi la e tala upu o le tatou nuu ma le tatou aiga o faalologo le itumalo, ne i atamamai. Moi. Ae faafetai, ae faafetai, faafetai tele lava Sauvao, faafetai. E leai sa matou lauga e faia. E leai sa matou lauga e faia. Pau lava o lenei, o lea ua e fetalai aua tulaga o le aso, e ui lava, ia tulou, e le o Maauga ma Nuuausala, leai o Vaifoa, e fatu ai le kiki o le tama Tumua. Ioe. O le aso ma au faaaloaloga, o faaaloaloga faa-Tumua. Leaga e te fanau tupu, a o te tausi tupu. Tulaga la o le aso ma lou Fofoga Fetalai, ua oooo lava i tulaga aua lo tatou. O le a le toe oo foi la i ai se leo o Asiata. Ia mea nei ua ou sa golegole, ia ona moni ai lea o le upu, o si ota lima lava e paia ai si ota mata. A o le aso, faafetai tele, faamalo fetalai faaaloalo. Lea ua logo maua le faafofoga o le susuga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, susuga i le Laauli a le Malietoa. Lea ua uma ona e fofola tulaga aua le faamoemoe o lenei tausaga ma ielua. Ia, na o le Atua na te silafia. Faafetai i la outou faaeaea. Faafetai i tulaga e pei ona i ai le aso. O lea ua tautino lava la outou solo. E le gata o a outou faamanuiaga, a o tulaga o lo outou tulai mai e opogi le tatou Vaega Faaupufai. Faamalo faafetai, faafetai faaaloalo, faafetai i tulaga aua le faamoemoe o le aso. E le mafai foi ona tuua lo matou agaga faafetai atu, aua le aufaigaluega paia lea a le Atua. O tama faatui aua le lagi, lea ua e fetalai Sauvao. O tama faatui a aiga ma le koko, ma le faletolu ma fuaifale, aua le lagi, ku i le va o le lagi ma le lalolagi, talosia outou faiva ma so matou faamoemoe. Faafetai i la outou susugaga. Ia o Faalupega, o le tatalo a le Laauli o le Malietoa ma lenei vaega o le tatou Vaega Faaupufai, ia to faaua mai lagi la outou lauga faale-Tusi Paia. Toe foi mai lea o sau faamatalaga faapenei, Sauvao, ua e toe fetalai lava i tulaga o le ava. Ua uma ona matou talanoa atu analeila, faafetai, faafetai tele lava. O la outou faaaloalo le aano o tamalii, faafetai. Lea ua topule, ua malie o, ua malie malo, faafetai. Lea ua to le igati aua le susuga i le Laauli o le Malietoa, le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma tulaga o lenei Vaega Faaupufai. Lea ua fai ma o matou avaoso, faafetai tele lava lau fetalaiga Sauvao. Ia, agai atu lea o sa matou faamatalaga aua le aso ma la outou faaaloalo. Faafetai ua papa o matou tumuai, tulou, ia ua taele le pepe, ua taele le se. Ua maualuga la outou faaaloalo i le aso. Aisea? Leai e le o faatagata le uiga o lo outou faamoemoe, ona o le Atua ma Lona finagalo ua agai atu i lo outou finagalo, lea ua outou faaea i le aso. Lea ua outou faatino, ua tatala le toga, ia, gatunatu ma le gafigafi, sii ma tuu, ioe, toga a aiga e tolu, moemoe o le Malo Tumua, ia aemaise le tausiga vaatele aua le faletolu ma fuaifale. Faafetai, e le soona tatalaina toga, ae ona o lo outou sisila i le susuga i le Laauli o le Malietoa e tele a tatou fesootaiga ma tatou faia tutusa, aemaise o le naunau atu ia tu lo tatou Malo, ia lea ua tatala ai i le aso lo outou faamoemoe. E le gata o le toga paia, o le seleni paia, ua oo lava i fua o faaeleeleaga. Ioe, lea na e saunoa nei, le iloa po o ni mea ni faatoaga a nisi lea ua aumai. Ae faafetai, faafetai tele lava, faafetai tele i la outou faaaloalo. Faafetai. Ia, e le gata foi i lea, ia, a o outou maau aua le fofoga taumafa, tulou, aua le taligasua, lea ua tali le sua i le susuga i le Laauli o le Malietoa ma le Vaega Faaupufai, lea ua tali le sua i Tama Faatui o le lagi aua tulaga o le faamoemoe i le aso, le nofo i le ao faalupega, ia, tali le sua a le itumalo ua matou aai, faafetai i le Atua e lana foai e ala mai i lo outou milimilisia ma lo outou maau, faafetai. Ia, ona faapea lea o sa matou tala, na ua e masani Asiata, o au o le Asiata, e pupuu lava ta tala aua lana faaumiumi, ia e faapea lava le uiga o le soifuaga. so makou leo, ia o le a foi so makou leo. Kau ia ina ia alofagia e le Atua pulepule tetele, ia faamanuia aua le faamoemoe o le tatou nuu, le tatou itumalo, ia aemaise foi le tatou Vaega Faaupufai. Alofagia e le Atua ia maua le tofa ma tafi le lagi aua le paia o aiga. Ia e le gata foi lea, le faautautaga aua le faletolu, ia le tausiga o le tatou itumalo ma le tatou afioaga. Alofagia e le Atua Tama Faatui o le lagi, le latou tofa faalelagi. Ia liliu mai lenei itu o le Maota, alofagia e le Atua le susuga i le Laauli o le Malietoa, lea o lo o ua outou tusi i aao ma matou naunau e lagolago, aua le faamoemoe o le tatou atunuu, nei ma ielua, seia oo ina afio mai lo tatou Alii o Iesu. Faafetai. Ia, o a matou tala ia ma a matou upu, maua lau lauga sauvao, ia maua foi so matou malosi, ia tatou te galulue ai pea, aua le faamoemoe e pei ona i ai faigamalo i lenei taimi. Ona faapea lea o se matou tala. Ia, o le tala e fai i Manono e le faapea e avatu ni lo ae aumai ni lo. A o le uiga lea o le tatou fesagaiga. Ua e masani Sauvao, aemaise o le paia aiga ma le tatou itumalo. Ia, o le meaalofa lea a le Taitaifono ma le tatou Vaega Faaupufai, ia aua tulaga o le tatou mafutaga i le aso. La outou faatamalii e $1,000, le tofa e $1,000, ia ma le meaalofa a le susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, $2,000 tuu atu i ou aao aua lo tatou itumalo. Ia, faafetai tele foi i le aiga Sa Fesola'i aua foi moega, pei ona o lea na maua i le aso ma le taimi ua sola, o le meaalofa lenei ua tauaao i ai le susuga i le Laauli o le Malietoa, ia, ma tulaga foi o le tatou Vaega Faaupufai, e $500. Tama lelei lava ia le fai kapisi i tua i o. Ia, e, o le meaalofa lenei mai le afioga ia Mulipola Agalosa, ia, mo le susuga i le Epikopo ia Leupega Oloapu, ia, lea ua tuuina atu le $200, ia, aua lou sa. Malo, faafetai faaaloalo. Ia, o le meaalofa lenei mo le taitai o le sauniga ua tapenaina e Laulupusiga Segaula Heather, e $200. Malo, faafetai. Faafetai. Sauvao. Ia, ua uma upu a Asiata. Lea o le a matou solomuli, faafetai lea ua e faamanuia. Faafetai. Matou te le masalosalo i la outou faamanuiaga. Tou te faamanuia loa, e manuia e le gata o le itu i le tino o le mafaufau, ae manuia foi le agaga. Ia, ua uma upu a Asiata. Manuteleina le faamoemoe o le tatou itumalo. Ia outou palota uma mo le a? Ia outou palota uma mo le a? Ma le sui o le FAST o ai? Ia lelei faafetai. Se outou te loto vaivai. Ia, Sauvao, tou faamalie, ia o le tatou Vaega Faaupufai e auau lava maa ona o tulaga o le faamoemoe. Na foi ua e masani ai leaga ua leva ona e i ai. Lou lafo lea. Faamaui ai lou toto faafetai. Tama paa, leaga sa tou asa le gasu o le taeao. Ia. O le lavelave ma le gafigafi o tulaga uma e pei ona i ai le tau faafoega ma o le tatou Vaega Faaupufai, e le galo. O le meaalofa lea a le susuga i le Laauli o le Malietoa, aua le tulaga o le aso ma le tatou mafutaga. Ia, tama paa, ia lelei faafetai. Ia, ua maea a matou upu, o le a faaiu e valaaulia le susuga i le faifeau mo se tatou tala e tutulai mai, ia se i usu le tatou pese. Le Atua mamana e mamafa mai i le malosi mai. matagofie, le soifua faitaulaga, le soifua ofo, ae aua lava i matou. Tumau i o matou luga, ma luga o lou atunuu, le lalolagi, le au kerisiano, le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ma au mafuta mai matou nei e faavavau, faavavau lava. Amene, amene. Kakou aofia, aumai se faamanuia se tasi, ua iu manuia o le kakou faamoemoe, hip! Aumai se faamanuia se tasi aua le susuga i le Laulu o le Malietoa ma le kakou Vaega Faaupufai, hip hip! Kakou pati, aumai se faamanuia se tasi aua le itumalo, ia ma susuga i faifeau, hip hip! Ia faafetai tofa laia. Samoa ua tasi o ma ai se tatou siki faatasi le viiga i le lagi ua fotu au o manu i agapogi ma tatalo auga anina oe ma se toa i peau soua o le sami ua lologo le afā o togia na totoe i le vā sa fai ane a mau i e na tuli o soifo i le moana ia faatuatua i le Atua ma le loto atoa o aua toe tangi egeli aua tapuni mai le vaao noa. Itumalo o le toalua sefulu o mai e toe opogi lou sui sa taofiofi umaea ona o le manumanu i lou tofi ua itea o fanualalo talitonu ae aua le masalo e oso o le la o le amiotonu i lona ituaso. Faafetai laau i lou tautui poloai iga le Malietoa na tuuafu lana nofoaiga avatu lou igamato le laauli a le Malietoa o ae te tumatagi olo e tapui lana pele o Samoa. Ola ana osa a le moli o sa minisita o tina.